ciangin Zogam ka zuan a, khang thei lo leng zal mang hi. Pianna Zogam ngai-in luan khin uh ning e. Zokhual vate a tenna, biakinn dakte a ginna, Siancil lai tuan lenna pianna Zogam nuam. Kawlpi pan zingphal vakin vangngai Zogam ka zuan a, nimbil dia mual le kuamte etin lawm sang e. Zomual bul a thu ngenin a sanna lam a ka to in, sang to sem le vot to sem ka Zogam nuam. Mual dawn a nei sok pa ka tin lawm e, phui tong pa ka cim thei keng ni suan i tumsak le khang vang khuate a. Laizomte saulimte tungsun ni vangin leng seuseu e lawm sang e. Zogam hui khi ma siang pen, Zogam siktui ma khum pen, Zolia palte ma sang mel hoi pen sang e. Sianmang bia in a pai Zomi, Kawlmangpa dawi le kau in, simmawh bawlsiat thuak ding lai lung ka phan lo. Lia le tang lung kituakin, thumanna kha sua loin, semna peuh citak hanciam Zo lei zun khawm ni. Mual dawn a nei sok pa ka tin lawm e, phui tong pa ka cim thei keng ni suan i tumsak le khang vang khuate a. Laizomte saumang dawn tungsun ni vangin leng seuseu e tin lawm e. Zogam hui khi ma siang pen, Zogam siktui ma khum pen, Zolia palte ma sang mel hoi pen e. Sangvai thudotna nei phot lo diam a taw. Tuni pen sawt lam pek a i lungbul, sawt pek a zan, tuni pen 24 kum a, i upna kamciam hi pen tuni ciang a sang in nong tung tai, sang khat nei zong tai na lungdam mahmah hi a. Sang in tung hon pawi lo. Pasian in cidam taka mawhsak thei man nuam hi. Gamdang a om hong piak khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi, lungdam cih tak lungdam hi, a kuamah ciat a hiam a hiam. A kuamah ciat tua lungdam cih tak lungdam hi cih lian thau thau hi. Gamdang pan a hong piak, gam ngai zongin, an sa ngai zongin, a tuamtuam hong pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hi lo. Amen. Ke, hih na sang uh pen bang kha lian pan kipan, bang kum pan? A sang in lam lian bel, May kha, ni 1 ni pan. Aw. June kha sunga, July kha sunga siang zo pan, tu kha sunga, July kha. Tu kha sunga. Zan deuh ma pan a siang zo sitset pan ye. Aw. Manlang maw, khu ciang na tawh. Tua le hih sangvai ah, a piakkhiatna pen no le no maw, ahih kei leh koi pan kipawlna tuamtuam pan maw cih khawng maw tawh. Tua zong thei nuam hang ei. Tua zong hih kibang a sang in le. Sang in, sang in pen, sang in pen buk siau siau in a, siau siau tama le siau siau na. Nang kong hoih lo pen tawh hong lem lo maw, hong lem lo na, na ding cih hang a pen ngah lo hi. Na nu ci hong kici ziau hong pan ngah lo hi. Ci dan hi ve hi na. Sang in lah, na muh tek dan mah bang ua pen, kuamah ko zong i buk ti na, a muh ding hi na. Leitung khong a zong mang kei cin khong maw, sang in siat, siat, siat dan pen a kigen mang hi na. Siat cih tama siat cia sang a pangte zong, lauhuai lua siama, sia siamate bang a ki ong ho, a the khong a, a hek dekdek diang hi na. Tua bang teng a nih ciang a pen, khuasung pan in a, khuasung a vei, mi vekpi in zong kivei maw, a nih in a makai deuh a, vei ngiat deuh teng pen makai ding a kisen a, tua pan in a, damdam a, US lam, Malaysia lam, Australia, ciang Singapore cih bang gam tuamtuam a omte khempeuh pen kuang tek in ah, tua panin ah amau hong hanciam maw, US pan hi ta leh gam tuamtuam pan a makaite zong kipian mahmah maw. Na makai, US lam pan a ding, Khalmual khuamite bek ci lo na, ahi thei bangbang ciang a na na ngen lian maw. Tua pan a sum zong tampi ngah. US pan a pen teng 600 le teng 30 bang ngah lo maw. Na, tua khit ciangin ah Malaysia te zong hanciam mahmah, Malaysia te zong, hih a diakdiak in ah ka lungdam diak pen Malaysia te, bangci dia Khalmual te bek ci lo na, Khalmual ci na ni hia ko khua, ko lung na, ko lung bek ci lo na, hia ko khua te zong pai na, amau te zong dam hia dong na. Malaysia pan a pen, sum a pen teng 300 le teng 50 a tau maw. Teng 300 le teng 50 a tau maw. Hong pia lai ding zong, piak sawmsawm khong zong om lai maw. Tua ciangin ah Singapore pan in ah, Indian mah hong hanciam mahmah, mah makai, ko khua pen tam det lo na, Indian mah makai na, na lawmte kiang ngen kawikawi, ngen kawikawi na, Singapore pan in ah teng 40 le tul 47 bang maw, tua ciang ciang. Na, tua khit ciangin ah Australia pan in ah, ya, makai teng, ma khuasung pan in ah makai teng, ya, suan tuang te pawl maw, amau teng mah makai na, tua ciang ciang, kha lai ding zong maw, tua ciang ciang in ah, teng 30 bang lo maw. In ah, ci bang teng tua, lamdang pan in ah tua teng ngah maw. In ah, ko khuasung pan le India, tua ciang Yangon, Taunggyi, Irrawaddy dai ci, tua tua, kiau sung kipia khempeuh pen teng 170 bang ngah maw. In ah tua teng khempeuh ka gawm ciang ua pen, teng 1240 le teng 220 le 22400. In ci dan tua teng ngah, tua ciang ciang tua teng ngah in ah, lungdam ci, ama lungdam bang a ko, a lam zo dingin zong kituat vet lo maw. Na lam zo dingin zong kituat ngiat lo. Bangci dia, ta inn a deih la om zel, ta inn te hang a la, bangci dia, i sem tawh kituak lo. Ei pen, bangci dia, mi pongmante, bangci dia, mi bawlpa te zang te tang na. Mi pongmante, i ciang a pen, mi hau, mi bang, kiam lo. Na tuam sem ci zong om lo maw, ko khua tang maw bang. Ka ciang a pen, sum pongman a nga, Malay US pan bek nga nga, ka ciang a pen, haksa mahmah maw, haksa mahmah na. I zah ciang, ka sum don nian uh bel, i 2024 pek pan maw, 2024 pek pan a ko sang a mun ding a si khong na ko pen, zong bang a siau siau ko bel, ko le ko a lam ding a bel, i bangci dia gel, gel bek ko maw, a sai na, sang mun bangci, sang ngah ding ci, lam en lua, hi mai, lam en lua, lam en lua, ci khong zong mai ciang a maw, in tua dan teng tawh hi na. Ahi hang a pen mit kik ahi ciang a pen ko khua le ko khua in ah, ciam in ah, mi uh ci, za sak pan nge. Tua leh hih, tuni sang hon pawi na bawlna uh maw, gan kigote tawh kisai zong gen thei dia. Gan bangzah kigo a, vok bangzah kigo a, koi teng pan hong luang khia cih te pawl maw. A gan pen siau, masa na siau khat maw, ko khuasung panin ah, i a sang uh pen, ko lam sang a zong hoih zaw tham. Lungdam lua mahmah ka hih ciang pen ko khuasung panin ah sum tampi bei khin ta mah le maw. Ina, tul 30 tek kidong ni, lungdam lua hang, US, Mali, Singapore, Australia te, hong hanciam mahmah uh lungdam lua hang, ina, pawi hang ni, sang hon pawi bawl ni na, siau khat ko ni na, tul 30 ta tek kidong ni ci, tua teng kidong ni na, tua ciang ina, tua sum lak panin ah, US panin ah John ci maw, amah bel Vante te ina, tua pen, Vante ina, a zi pen, ko khuate maw, a zi pen, ko khuate ina, Muan Bawi a ci maw. Tua ina, tua John Mung ina teng na, tua ciang ina, John Mung ina teng na ina, tua panin ah, US panin ah, Muan Bawi, Muan Bawi a ci, Muan Bawi ina teng na, tua ciang ina, Niang Bawi ina teng na ci. Tua teng, amau teng thum tawh, amau innkuan teng thum tawh, ko khuasung teng tawh, hanciamna tawh siau tal ki khat maw, teng 20 le teng 8 man khat na go. Tua go ding ka ci uh US le gamdang a teng khempeuh ka gen ciang ua pen gamdang a, ciang a, na ua, lo za, na ciang le ua le cina. A makaipi teng maw, a makaipi teng na ko zong, ko makaipi teng na, hanciam teng tan na cina. Makaipi pen, amau, a bek ua pen, Peter Sang Mama Mui, tua ciangin ah Kap Than Zo Mui, tua ciangin ah Lian Pi le Mang Pi maw, amau teng in ah Bawngpi maw, Bawngpi gai lai khat hi. Amau teng in ah teng 20 le teng 2 le tul 50 man hong bawm maw. Tua ciangin ah Malaysia panin ah amau zong, ko zong lungdam hong in ah, makai teng mah in ah sum kidong in ah, haksa mah le tampi ei khin mah ta le, ko kidong tentan lai nung in ah, ko makai teng in ah, vok khat hong go nung ci-in ah, vok khat teng ko man maw, vok khat teng ko man khat hong go nung ci-in ah, tua hong go teng pen, Pau Let Lian, Pau Let Lian, na Pau Than Tuang, na Cin Hei Than, na Lian Hau Mang, na Nang Za Thawn, na Mang Za Khup, na Lian Sang Tuang, na amau teng in ah, vok teng ko man khat hong go maw. Sangkawhna tua teng. Aw. Lungdam ngei leng. Antang bel. Tua Saikawh hang a pen, antang hong kisam lailai ciang a pen, antang pen a bei zaza maw. A bei zaza. Singapore pan a, Ngit Lian maw, Ngit Lian in ah, amah in ah, a bei zaza si. A lim penpen te maw, Iramen te. Iramen te, amah in ah, amau teng tungah, lungdam mahmah. Ai ve, lungdam ngei le. A aw ngaih lo a ci zong om in ah, a yang den hun bawl ciang maih tawh kigen kik in ding mah tawh. Hun bawl ciang maih tawh kigen kik ding, ahih teh tuate kitel zaw deuh in zong a kician in zong kizak kik lel in ci ei maw. In ah tun kong dot nop lai ahi, na sang uh maw. A khan teng bangci nong lak phei thei dia, hih pen tua khan hi, hih pen tua khan hi cih tuk sai maw. Ia mong panpan leng maw. A khan bel khan 10 le khan khat suak maw. Aw, khan 10 le khan khat maw. Hih pen Siapi Zum khan ci. A zom ah hih bang khan hi leuleu. Aw, hih zong a grade 4 kici ve. Aw, hih pen. Aw, kidei a sungah kidei a cang maw. Aw. Aw. Hih pan kikhen suk maw. Ya dei na te ya lak ta a buai ding ciang. Lak hi pak maw. Aw. Hih lam pen, hih pen grade 3 maw. Hih ciang hiah. Aw. Hih pen grade 2 maw. Hih hong leuleu ni. Laibu tam ve, om nai kei a mah. Aw. Na vualzawlna ka ngaihsut in Topa, a thupi in a lamdang hi na e. Ka vui nading, ka dah nading om lo. Silhpuan bangin a hong thak zel ahi. Ka lungdamna gen zawh in lo. Sunset bel tam ei maw. Ina, hun sia kawmkal ah kha le kha kipawl khawm maw, kha kipia khawm ina, hih sangin thak kingah theih nading ina, kei ngaihsutna kong ah maw. Ina, khatna beina hang, hih beina Topa nong hong thukimpih ahih manin a kisem zo hi. A nihna kipawl khawmna hang hi. Kha le kha kipawl khawm a mate, gam tuamtuam pan ina, gamdang a omte hi ta leh, hih teng a omte hi ta leh, tha i kipiakna, i kihu i kipanpihnate hang ina, hih ciang a kitung hi ci ina, ken kei muhna hong gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei le. Ya, Sia Tung na gen dia. I sangin na muh ciang bangci sa ni a nang i. Hoih sa lua ni, lungdam mahmah ei. Bang a sang nung lak to. Lungdam peuhmah ei. Topa'n thupha pia hen aw a pete. Kan sa kiat bel tam mahmah ei, kiat bangmah kiat ning thei lo maw. Hih bang sangin ei khang ai mu, a mu khan in nong kituak keng in a. Nuam mahmah ei tu lai khangthak khangnote. Ya tu, in gen mah bang na. Kei tua, 1991 kum. Hau khat tel, galkap hun sung in na. Hau khat ula, 91 kum pen pan in na. Tua lian le, I khuang cin khawm ko le ko kah zawh a khatte i khuang cin in ah hih lai a kitung ci bang mai ni pen na bai. Tuate i sang hih lai mah lam hin a tung a tua kha lam a lam pen a lam zo zo ciang nai lo in hong letsak khat pen hi khat. Tuate i ngeina teng mah thak a pan zel i dan hi na tuate tua i dok i bei khong mah kei hausa kai gen lo a hausa bula in kai man hausa koi buan bula in kai man in na S1 a man in tua kan ti khen dong ci mai in na hausa te mah le tua ya pa go na in bei in hong len lai tua cian na Pu Dong Nuan pen pen hausa Pa Gong tawh pen tua te kei dong a khoi man in mam tua kai man in na Pu Dong Nuan na khat dong le leu leu 2003 in na 2000 Pu Dong Nuan hun pen 97 kum in na tua a lam kha leu leu tua te kei hun 98 pan 2000 March kha 27 ni a hun in na hong len leu leu tak thu thei leu tua hong sang in vai tawh tampi tak tuak lo kai man in ci bang om te nuampi tak a nuam hi hi dan te tampi den deng hong pak hong na tua dan in na sang in pen lai in na guai bet le dan sang in na ei hong kai in da kei ma hau ha te pen lai in tawh te hau te dan ma tawh sang a le dan sang siau to to in na ngah zo lo mahmah in na en tuai bet kong pan ai hon tuak in na le dan khal te ding ni te sungah tuai bet a nei masa khal mual le zo za in na a dang ten na tuai bet a le dan sang kong ngai na i kon ngah zo mahmah bet te le sik teng to ne ki ku hau in na te te di te u pha de na te te di tak na ku na ya ba nang te ni na ki na kin ngah tuan lo tua te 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 2003 te tua dan a le dan tu na a le dan hi lo na bu lon hi kei hong tu na bu lon lai na sang in zong lai bang ba a hi ka te ma ba ma na tua te na tu ni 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 sia kian na tu lian ben na tu ma tu le le ni ni na ya ma tam be pi hu na tu ni na tua cian na tu ni te amau zong huih nun lo tua deuh na om le na tua un nong ci cian na tui langte dana hausa khat peuh khanga kithuneihsakna tua hi lo in ah, hui om lo deuh na khuataw a tua in sang thak hi lai a, hi lam tu lai ka dai zat a ding pen tuni dong, tuni le tu kuma te hi ka lam in ah, tuni tu lam sep peuhmah ta in ah, tuni bang om te zong piat te a gei khong ka pai te van van nui nui dia van dam peuh pai ti in ah, tua te le tan sang dong te hun sung le hausa lui te ma te hun sung ni ni vei thum vei siau in ah, a ngah zo mahmah lo pen tua 2013 kum hiam aw te tua Thiangkhai ni pa in pa sian na i pute siang mite nei piak sian na mau dong i vei mahmah in ah, le tan sang piak tua dong te a tua mai khong na na pi tak nuam i pa ma sai bawk bang ka muh teh, kei uak lam ton ka hian ah, nui nui in ah, nui nui bang teh, khai hong sa piak tam ci dan khong in ah, a lung sim khat ah kisuang zial in ai hang. Tam te ci, kei hausa sung ding lian ai bang ah, hausa sung bal khat mawk ka ci bang pan. Tu dong ah, i ding bul ah pan ah, ka muh ciang ah le dan sang ah, ka muh ciang dong, dan sang sai bawk bang ka muh teh, nui nui mai in kei uak ka hian ah, ka muh man ci. Tampi gen na han ah, tua ding hun. I pang ne le. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, tua thu gen pen Pu Mang, Gin Khan Mang maw. Ina kong gen pen a ba. I sangin i zawh hangin a maw. I sangin i zawh hangin a sungah tutphah sabuai, whiteboard cihte a kisam nengneng tampi tak om ina. A mang pang nuam khempeuh tu dongin a hun kihong lai hi. Kongkha kihon lai hi cih, Thalmual mi hi ta leh, Zomi a kuamah kim khat ciat khat ciat ma nong pan na ding un ah, i lai panin ah, un ah ngen sawnsawn lai hi ung ei. Lungdam ei. Ka lungtang na lua. Lua i dam. Tuni lekkham lam hi ta sawt lam pek pan a ka lo, Pasian tuni ciang tang tun zawn a pe manin a masa lungdam ko kila ngei lua. Lungdam hang ina. Gam tuam mun tuam om te mete vekpi ina, ma pang khawm ina, ai tak ciang ina dan, na le kum khat na om thei tak ciang ina dan a piang thei ina. Lungdam mahmah hang ei. Ci lo ngal kei bang a dang ding thei, kei a dang lungdam ei ci lo bang a dang bel thei kei kei. A dang a zong ei panpih zawh thei ina a buai. Khawm kuamah ciat maw. Mun tuam gam tuam om khuatua lam te nu le pa u le nau. Khangno zaduai e haksate khempeuh. Buaina khempeuh a zah tampin Pasian in thupha pia ta hen aw. Amen. Amah pen, khuathak pan maw, khuathak pan na nguap ngiat hang pai phei hi. Kuli maw. Lungdam huai te ngai huai. Lungdam pi te ma ngai. Te ka hong thei nu, hong thei lo nu tuna. Ka min bel khawng tuan hai. Tua ciangin ah hih bang a sang nong lak khawm tua pen kuamah kihuh zawh lo hang in ah lungdam mahmah, lungdam mahmah ung. Tua tuni ka sih ciang sam uh ciang hong pai thei ung ei. Tua bang teng hi ei kong gen thei ding. Lungdam ei. Na Pu Tun. Aw. Amah zong hausa lui khat mah hi. Ei, bangbang hi leh tuni sang in phat kong thei ding man lungdam mahmah hi. A diakdiakin ah gamdang pan hong pi ding ahih manin nuam a, tua ciangin ah khuapi pan zong kia ciang tek ahih manin lungdam. Ahih manin ah tua banah a sem a bawl, a diakdiakin ah Singat Sila kipan a lungcing deuh teng zong, tungah zong lungdamna bangte bang thupi mahmah, kong ngam mahmah ing ei. Hih in bangbang hi leh mi khangno tampi tak ten pilna a ngahna sang in ping suahpih nadingin ah mipi mai in ah hoihtakin hanciam a, i kep toh theih ding le tun toh theih ding, tate zong hoihtak a pilna man a ngah toh theih nadingin ah nu le pate in zong tavuan lian kim hi cih tua i mangngilh loh ding. Tua teng a tawh min gen pak nuam ing, lungdam mahmah ei, nuam mahmah ing ei. Amen. Ei. Hello. Sang inn lam nadinga sum a pia mi khempeuh in thupha tampi na ngah hen aw. Mapaina daupaina in na cang uh hen aw. Mailam sangah thupha tampi na sang ta uh hen aw. Amen. Gamdang a om, Asia om, lun gam a omte pen lun gam takpi in ah, no omna gam a lun mah bang no zong na lun na hih manun neih val lam val hi lo a, tham kisukkhia a, Thalmual khua, Cimawh khua i hih lam thei a, vaihawm hausa upa makaite vaihawmnate nial het lo a, na neihsa na lamsate i sik lo a, nong piakkhiat uh ciang tuni in sanginn thak honna a nei thei ding i hih manin ah, a kuamah tek tungah lungdamna hong ko dingin, hih tungtangah sum le pai hong zang hong pia kuamah tek i nuntakna mailamah kikhangkhan henla, suan le pak tu le ta tungah, tusawn tasawnte tungah pilna le cimna, nu le pate tha khekin, pi le pute tha a khek, sum le lai pan a piang tute tate hong hi dingin ah thupha hong pai ing ei, lungdam ung ei. Dam mahmah ei. Saka pute om na le, zawh lungdamna tawmcik khat nang i gen nop bangbang gen o. A pu nang maw, a pu nang, Mang Do nang hi. Bente na, Liancin uh awi a lai in ah, a banban uh sa, na Liancin ah, nakpi takin ah, Pasian thupha, Pasian hong panpihna tawh nuam mahmah e. Khuasik tuipi, a nuam lo, a lawp lo mahmah kei in ah, a nuam mahmah kei in thei kang e. Gamdang a om tate naute a kuam a khempeuh tungah na hanciamnate uh, vantawnna zong uh kipian cin ah, na tawh lungdam mahmah e. Ei zong lungdam luat mahmah mun ah, seikiat tawh kikasak na pai to hi e. Pu nang pen a khe tawh zong a pai to nawn lo maw, mun, gamla hanciam tak a pai to hi. Ya Pa Lian maw, Thawng Suan Lian hi. Aw. Bang bang. Lungdam peuhmah hi, a kipat tung ding in ah, Buanli gam lam sung nawn in kei va pai in ah. Hih bang a tung in hih bang lam zo ni ci leh a um lo pawl le, a kan kuat tuan lo. Tute khuam kiphut in ah, a zo taktak lai dia ci leh, ei thatang ding bek sa in ah, gamdang a tate tute sanggamte khempeuh in hih bang a nong huk tak ciang nai bang in, a picing dia, sanginn picing a ding do in ah, lungdam cih tang lungdam ung ei. Good. Ya mah, ya Pu Nang maw, Mang Do Nang te. US pan a makaipi maw, makaipi sanginn lam na dia makaipi ahi, Pi Ta Mung Pi, Kham Suan Mung maw. Ama i pa hi e. A gen nop bangbang mite sanginn thak lam tawh lungdam kohna hi zongin a mite nang gen nop bangbang tawmcik. Minute 5 tawng ci ngam thang e. Gen nop thei pak kei gen thang e. Tawmcik mite. No, du hanciam tawh sial khat tawh bawng khat tawh khat tawh buai peuhmah ung ei. Ya, Tuang Neu Zi maw. Phaisa pan hi e, amah bel. Tun bel thau mawlte maw. Gen nop bangbang nang i sanginn thak lungdampihna mite, lungdamna, na lungdamna tawmcik khat maw. Aw, tun kong gen ning e le. Ni sanginn pen i deihna zong sawt peuhmah mah in ah, no gamdang a te nong hanciam uh ciang a, hih ciang a tung hi in ah nuam peuhmah ung ei. A sanginn bek hi lo in ah, a nek a dawn zong no nong sik man vua tun. A sem a bawl ding zong a kisam a, a nek a dawn ding om kei leh i bawl ding om tuan lo ahih ciangin ah nuam mahmah ung ei, lungdam mahmah ung ei, na sem na bawlna uh ah. Daupaina lawhcinna Pasian hong pia ta hen aw, tua dah ci ni lungdam ei. Ya, ya, ya. Pai uh, pai uh. Amen, pa, pa, pau thei lo lai lo, ci tai. Lungdam peuhmah ung e le. Nuam peuhmah e, nang nong mai hawm uh cia tan. Tang hai bang bang e. Kham 10 le kham nihna. Hai 90 ta. Hi mai. Bel nga. Bel nga le khap kua khat. Hi na, no nong vaihawm man vua nong, no nong thanawh vua sum nong pia man vua cia tung hi ei, lungdam peuhmah ung ei. Ha, Pu Lian. Ya. Lian, Khup Lian maw. Gamdang pana om USA hi ta le, Mali a om hi ta, te hi ta le uh cin. Naupang a kuamah khempeuh in ah hih khua sanginn kilamna, sang honpawi nei nuam ah nong sum khakte uh nakpi takin lungdam mahmah ung, tun nuam takin dam diahdiah nong ei. Gan sial khat, bawng khat, vok khat, mehbel giat kisuang ei. Khap 10 le khap nih giat. Lungdam mahmah. Ai, an huan phuai ei, mau dam maw, ai, me huan phuai. Tuihual tunga hun kuang bang, den ciang bang piang bang tuak ding ci, kuamah in thei khol lo hi. Mipil ten kidal kholna ding, an tang hong pia. Sem tuang dong ngai ma. Hong pai veve hi, hong pai veve na. Tuni a no an huan pawl in na huan uh buh tang an tang maw taw. Tua hong pia khia kua hi pak mah le. I lian hin lungdam peuhmah ung e, an tang hai khat nga ma dih zaw baih lo hi na, peuhmah ung e. Ei, hi teng a Pa Kam maw, hia le tamapi pa, sanginn lamna le tamapi pa hi. Amah gen nop bangbang mete, amah hun a pia hi ni. Gen ding tampi hong thei kei bang, no ko hanciamna, bel rong hi ciang hi ven. No a thupi zaw in ah hih ci bang hong hih zo dingin zong kilamen kei leng in hoih, thupi peuhmah in nuam a ngei. Mailam ah i tangsamte zong nong huh coco lai ding uh thang e. Zato siamte lamdang natna tampi damsak thei uh hi. Hi hang amau zong si nang pan kuamah suakta zo tuan lo. Hia Sia Hang Bem maw. Amah sanginn thak, amah i lungdamnate ci ta leng maw, amah gen nop bangbang hun pia pak ni. Lungdam mahmah hang e, Pasian hehpihna tawh lamet ngam lohpi-in ah sanginn hoih mahmah khat Topa nong pia man lungdam mahmah hang. Hih bang a pian nadingin ah khuasung makai hausa, ZYA pan ahi zong khuazang bup kipawlkhopna, tua bek tham loin gamdang a omte kuamah peuh in zong sum le pai tawh nakpi takin hanciampihna tawh sanginn hoih tak a kinei man lungdam mahmah hang e. Ya, Pa Lian maw. Lungdam mahmah e. Ya, a diakdiak in ah ko khuatual a ten ka hanciam phial zong no hong huh kei lecin thak buak tawh hi zo lo ding ciang, gamdang a om, sum le pai tawh hong panpih USA a omte hi ta leh, Malaysia a omte hi ta leh, nakpi takin lungdam mahmah ung. Zalam ciangin khua le tui a dingin zong na hih theih bangmah un ah hong pang lai unla, khua le tui lapsanna, tua bek hi lo, khua pen i cih na theihsa mah bang un ah sum le pai muhna om lo ahih ciang, tua pen, lampi zong thupi mahmah lai ci, lampi zong haksa mahmah lai in ah tua zong nong panpih ding uh cih kei bang ngen behbeh nuam lai ung bang, koi lampi hiam cih leh i phil ka leh, kun kikal bang maw, kom in a sia cih sia, in tua zong kei bang ka lungsim ah bei in ah hih zawh nading bangmah om tuan lo e. In tua hi in ah tuate dong ah nong panpih lai nading uh cih hong ngen toto hi lai ing e. Dam mahmah e. Ya, Siapi pa maw, Siapi Lui, Sia Lal. Lungdam e, tuni in ah sawtpi tek a kipan i lungsim a i lunggulhgulh le i mang nangawn a i mat mat hi in ah, tuni in ah hong tangtung takpi in ah i bang a hong pian theih nading in ah, hih lai pan a salmual tate zong ah mun tuamtuam, gam tuamtuam a om salmual ta le tute nong hanciam tek man un ah tuni in ah lamet ngam lohpi in ah, sanginn thak a hoih mahmah khat tuni in ah a hong thei hi hang in ah, tua a hon nading ah zong Pasian in thupha hong pia in ah, a hong bek hi lo in ah, i nek ding dawn ding pialtal lianpi khat, bawng lian mahmah khat le vok lian mahmah khat cih bang le i antang ding, i niangtui ding nangawn, kuamah tek in ah nong sik uh hi in ah, a min ung lo kha kei ning in ah, ahi zong in ah a kuamah peuh tungah nakpi tak in ah, Khalmual tate tang in ah, Khalmual khua a om, a kuamah peuh tang in ah lungdam thu hong ko hi ing ei. Mailam ah no teng khempeuh zong cidam un la, hong khansawt un la, nasepna bawlna uah hong lawhcing semsem, hong mavang semsem vo. Topa in ah na vekpi un ah thupha hong pia ta hen aw. Tu in ah Hunpi zong a kipan ding ta ung ei, Pasian thupha tawh na omna tek uh ah na etsak tek uh le lungdam mahmah ei. Khamtung mipa. Lungdam mahmah ngei. Kei zong tawm khat gen khawng nong pian ahih takteh tawm gen ning ei. In tutung pen guah zu dai kaipi a i vai hong lemtam i cih leh khuapihte lawp thei mahmah in ah, sang kong, sang thak, sanginn thak kong hong dia cih takteh tui puan khuliangin hih ni cih leh guah zong pen zingsang lam hong zuk hang nitak lam hong pha in ah, nitak pen hun nuam tak kingah ding suak in ah, gamdang a om a kuamah peuh i khuapih mite bek hi lo, khua dang hi ta leh khua thak lamte zong pawlkhat hong kihel cih thu na na za sawnsawn lai ung in ah, tutung ah i sang pen i khua nih kilungtuahna le ki-itna thak a khan nading taktakin mu ka hih manin ah, mailam a ding pen lungdam huai mahmah hi. I gam a buaibuai hangin ah ei khuasung buai kei peuh leng pen i nuntakna a nuam hi lel cihte, tua buainate thupi kei cih nai kei, amau zong ei a ding mang deihsakna tawh buai uh hi. Ahi zongin ei pen tua lamah kipia zo lo i hih manin ah, i kipiak theihna nomaute hanciamna tawh sanginn thak a kinei hi ta in ah, hih ciangah mang tutpih i Topa tung le nomau mah tek tungah nakpi takin lungdam hi cih tua teng ken a tom nong ko hi ning ei, lungdam ei. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a theihna ding mana lo ngak hi. Hih thu a theihna ding mana lo ngak hi. Sehnel kammal Topa in thuhilh hi. A thu in lam hong lawng meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdangte ka muh theihna ding na thu sungah Topa in hong pai. Halleluiah! Halleluiah! Eite hun hoih, hun kilawm, hun manpha hong tangsak dia Pasian in ah minthanna sang pen tang tawntung ta hen. Amen. In ah, i vekpi in ah tu nai lo in ah dingto lai in ah. In ah, tua na sim thu sut leng maw cih phatna la sa khawm lai in ah, la nambat 11na in ah tua sa in ah, tua khit ciangin ah hun ap thungetna SDA sia, Sia Piang in ah hong neihsak leh cih Jesu min tawh a sam suak hi ni. Hondom sang sa khawm ziazia ni maw? Tua na sim thu sut leng maw, tua i piang sim thu. Thei phak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei ding khua hong vak. Tun a tate hi hang e. Khan na zai la lawkin a kilawm sem khua tawh. Bang lian Topa min phat ni. Tua sia lungmawlte tung a hong dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding. Topa itna lianin, Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a, vakvai a i om. Itna in hong zong thei. Itna in hong zong khia ta. A ka zaina lawpi, a kilawm sem hua tawh, Pasian Topa i phat ni. Tua se lungmawlte, tung a hong dongsak ta, Topa ei ding hoih na e. I na khang siamnate le sannate le, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdang in thupina e, lo bang a kuan. Topa ei ding hoih na e. Itna hehpihna tawh kicing tawntung a vanglian kote hong biak Topa Pasian. Tuni tuhun laitakin ah cikmah ka neih ngei het lo uh. Thalmual khua sungah Topa sang hoihpi inn lianpi khat hong pia cin a, tuate honna pawi bawl dingin ka kithawi laitakun, tuni in kong kunpi uh mawhna khempeuh mawhmaina nong piak masak ding na hehpihna kong ngen masa uh hi. Pa Pasian, tuni in ah hih lai munah ka hihna khempeuh uh nangma Kha Siangtho in hong ompih kei lecin bangmah hi lo ding ka hih manun, na Kha Siangtho in hong ompih inla, chairman sep nadingte le nangma min phatna lasa dingte a kipanin ah ka hihna khempeuh Kha Siangtho in hong makaih ta in. Nangmah kote laizangah hong omin, hih sangthak honpawi ka bawlna sungah ka hihna khempeuh in ko mimalte i hihna le ko mimalte i hih theihna gualzawhna hi lo a, nangma hong piak, nangma hih theihna ahih manin, tunin ka hihna khempeuh un na minthanna hong hisak ta in. A pat pan a tawp dong Kha Siangtho in hong makaih a, nangmah tawh gualzawhna nong neihpih ding utin, ka Topa Jesu min suangin na hehpih ngenin, ka hun ka vai khempeuh le ka lungsim ka pumpi uh na khut siangtho sungah a thakin hong ki-ap kik ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Vekpi in ah tuni ei le. Tu-in ah guahzu honsia cih om het lo in ah, khuapha in ah Topa in ah hun hoih hun pha hong pia in ah, sanginn thak kong honna hunte nuamtakin ah kipan thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna sang pen tang masa ta hen. Sanginn thak hon hun nei nuam ta i hih manin ah, sanginn honna hong neisak dingin ah Reverend Thuam Khan Kap le Myone Pinya Yi Mu, Siama Daw Ngai Sawm Niang le Sia Thang Tung, sang kong honna hong nei dingin ah Jesu min tawh a muak hi ni. Tua zom ah sang kong tawh apna tawh hong zom pah dingin ah, tua khit ciangin ah lungdamna awging lianpi khat hong ging ding hi. A thum in ah a kizom in ah a sam pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Phe cu phiat tenten ah, hehpihna tawh mun nong lak nading uh a sam hi ni. ကျမ်းစောင်သစ်ဖွင့်ပွဲ ဟောပါစာ။ ဘုရားသခင်ပေးထားတဲ့ ဒီကျမ်းစောင်သစ်သည် အခက်အခဲကြားထဲမှာ အစရှိတဲ့ တန်ဖိုးထူးခြားသောကျောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ပစ္စည်းဥစ္စာ ငွေရေးကြေးရေး အင်နဲ့အားနဲ့ ပါဝင်ဆက်ကပ်သော ဇာတ်ရွာနေရာဒေသ အသီးသီးမှ ရွာသူရွာသားများနဲ့ ကိုယ့်လူမျိုးများအပေါ် အထူးကျေးဇူးတင်ရပါတယ်။ ဒီကျမ်းစောင်သစ်သည် ဘုရားသခင်ပေးထားတဲ့ ကျမ်းစောင် ကျမ်းတော်ကြီး ဖြစ်တဲ့အားလျော်စွာ အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးနဲ့ ကင်းသောကျောင်း သဘာဝဘေးအန္တရာယ် ပတ်ဝန်းကျင်ဘေးအန္တရာယ်နဲ့ ကင်း၍ နောင်လာနောက်သားများအတွက် စဉ်ဆက်မပြတ် အမြဲခိုင်ခံ့သောကျောင်း ပညာဗဟုသုတအဖျားဖျား ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှု အစရှိစေသောကျောင်း ပညာရေး မြန်မာရေး အစရှိစေသော ကျောင်းတော်ကြီး ဖြစ်ဖို့အလို့ငှာ စကြဝဠာတစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းသော ဘုရားသခင် နိုင်ငံတော်အစိုးရ ပြည်နယ်အစိုးရနှင့် မြို့နယ်ဥက္ကဋ္ဌကြီးကိုယ်စား ဒေါ်ငိုင်စောညောင် မြို့နယ်ပညာရေးမှူး တီတီမြို့ သိက္ခာတော်ရ ဦးထွန်းဟန်က ကျေးရွာအုပ်ချုပ်ရေးမှူး ထောင်ဝင်ကျေးရွာ ဆရာထန်းရတုံ Roman Catholic Church Pastor ထောင်ဝင် တို့သည် 2026ခုနှစ် ဇူလိုင်လ 13ရက်နေ့တွင် ဖွင့်လှစ်ပါသည်။ 2026ခုနှစ် ဇူလိုင်လ 3ရက်နေ့ တီးတိန်မြို့နယ် အလက ထောင်ဝင် ကျောင်းဆောင်သစ်ကို မိဘကိုယ်ထူကိုယ်ထဖြင့် နော် ကြိုးစားပြီးတော့ တည်ဆောက်ခဲ့တဲ့ ကျောင်းဆောင်ကို မြို့နယ်ပညာရေးမှူး ဒေါ်ငိုင်စောညောင်မှ ဒီနေ့ အခုချိန်က စပြီးတော့ ဖွင့်လှစ်လိုက်ပါတယ်ရှင်။ Tawh hi a nante cin tawh ki-ap hun hi ding hi. ကျောင်းအုပ်ဆရာမကြီးက နေရာယူပေးပြီးတော့မှ မြို့နယ်ပညာရေးမှူးနဲ့ အတူတကွ နေရာယူပေးပါရန် မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျောင်းအကျိုးတော်ဆောင်နဲ့ ကျောင်းဆောင်သစ်ဥက္ကဋ္ဌကြီး ဦးကြည်ချယ်မောင်နဲ့ တွဲအပ်ပြီးအချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ နေရာယူပေးပါရန် မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ဒီစင်ပေါ်ကို ကြွတော်မူပါ။ Khutbetna tawh. Lutmang a phai, zingvai hawmna. Tangin a tung e. Lepaka sang kong honna, Somsial Sensi tawh kipna dawng kong honna ka lawn e. Lun gam a om tuai le tang le Lun mangteng pai bang kopa, Lepaka kong kotin ka honna. Na ngai vo tua le tate aw, thangvan dawng kong dongin ging ta hen o. Hum man keng e. Hum man keng e. I hunte a banin a pai hi ni na, sang kong honna hi ta leh sang tawh a nang leisak ahi sia siamahte hi ta leh hausa upa makaite tungah lungdam mahmah hang. Tuna khuasung lam panin a lamvui le daklam tawh phatna la hong hi ni. Tua khit ciang, Lian Cin U, na siam mahmah teng, Than Mual khua siam mahmah teng a kitem ahih manin, na kikoi siseh maw. A mong dong siau. Pu Do Phan Dim Thua, gamdang a teng a bul. Tua pen bangmah hi leh, gamdang a teng i puah hi, i puah hi. I puah hi na, gamdang a teng tang hi na, khonu khopa, hong dim phot hi maw khat ve. Sak an dim phot hi maw, khonu khopa, hong dim phot Pu Do Phan Dim Thua, gamdang a teng a bul, gamvang la bontawi teng, ha lungciamna i sang in aw, melhoi no aw e. A dawn, i sang in aw, melhoi no aw e. Sawn mum no teng le piang sawn sawn ding teng, sinlai ba bang pilh nading hi, pilh nading hi e. Gamvang la bontawi teng, ha lungciamna i sang in aw, melhoi no aw e. I sang in aw, melhoi no aw e. Sawn mum no teng le piang sawn sawn ding teng, sinlai ba bang pilh nading hi. Gamvang la bontawi teng, ha lungciamna i sang in aw, melhoi no aw e. I sang in aw, melhoi no aw e. Sawn mum no teng le piang sawn sawn ding teng, sinlai ba bang pilh nading hi. Pu Do Phan Dim Thua, sanginn lam le tama teng, le tama teng sak. Hai le, mipite, gamdang a mipite, na tu ko le maw. Tuna, le tama teng, tuna, le tama teng, tun ka lau ki pan nu ei. Hai le, hai le, tu ki mana teng, hai teng hi. Ina, lettamate, ni mo. No, kuya, kuya, Zamung nang pai thei mo. Zamung pai thei kei, makaipipa, makaipipa, kam lo e. Kuya. Mak pa ke. Mak la, a chin bele. Kuya, makaipipa mak pa ni e, hu dong, ni yong, ko yong pa e. A be ngan ko hu ni na, hu teng bele pha mo sa ke me. Ye nga pang ni o. Ama makaipi pen, pen ni wan ciang a. Ma ta kai ko sa sa. He la, he la, he la ma, lettamate dong. Hong pai thei, hong pai thei, hong te, hong te. Zamung, makaipipa pen hia. Thanmong sunga, zong sa siam pen hei manin. Hong pai thei kei. Mipite kam se mahmah ngei. Hei zong ina, pang pang hi le. Hong thei teng ding bo. Hi lama, hi lama, hi lama. Tu ka lei khong ai mo koi khong khat a kila thei thei na, ning bo, ning bo. Ko teng tham lai. Pamangte, sumte. Zo la sa i manin, hong pa thei lo ci ni mo. Tu man na mo e lettama siam teng. Leitung a siam teng teng hi a hoih tang len lo. Pu Do Khan Gin Phua sangin lam lettama teng. A bul, i vangkhua a vanzal zun siam teng, ho kituakin ma bang pang khawm, ma bang pang khawm e. A dawn, ho kituakin ma bang pang khawm a, sin thu khatin tui bang luang khawm, tui bang luang khawm e. I vangkhua a vanzal zun siam teng, ho kituakin ma bang pang khawm, ma bang pang khawm e. Ho kituakin ma bang pang khawm a, ma bang pang khawm a, sin thu khatin tui bang luang khawm, tui bang luang khawm e. Yo mai na ko mi le. He, tuna. Lettama te nong le sa ki mete, sa ki pa. He le, hau sa pa te nong di di ko le. No, ang ko le le. Ye, pa yo ya ta na le pi ai yo. Ko sunga pa ke ke ja ma no te ko. Pa yo, pa yo, pa yo, pa. Ko kai te. Pa no ya. Ai vai si sute o kai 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 go. Ai ma. Amang dama tu dia ide. Pui gua hi le a pui tung sanga kum sawt tang bang dang dingin sian in siam hen aw, sian in siam hen aw. I vangkhua tongdot teng. Zingvai honna. Le. A pui tung sang. Pui gua hi le a pui tung sanga. A pui tung sanga. Kum sawt tang bang dang dingin sian in siam hen aw, sian in siam hen aw. I vangkhua tongdot teng. Zingvai honna. Pui gua hi le a pui tung sang, a pui tung sang e. Pui gua hi le a pui tung sanga. Kum sawt tang bang dang dingin sian in siam hen aw, sian in siam hen aw. I vangkhua tongdot teng. Zingvai honna. Pui gua hi le a pui tung sang e. Pui gua hi le a pui tung sanga. Kum sawt tang bang dang dingin sian in siam hen aw, sian in siam hen aw. Tongdot teng. Zingvai honna. Pui gua hi le a pui tung sang e. Pui gua hi le a pui tung sanga. Kum sawt tang bang dang dingin sian in siam hen aw, sian in siam hen aw. Pi Cing Ngai Mang in zangin thak a phuah. A bul. Bondi thumte zing vaihawmna, i sau lo bang a tulsa aw. Tu-in silhpuan bang hong thaksak e, a dawn. Silhpuan bang thak i sang melhoih. Tul maw hen aw, kum sawt kia bang zunzun nuam hang e, zunzun nuam hang e. Bondi thumte zing vaihawmna. Zing vaihawmna, i sau lo bang a tulsa aw. Tu-in silhpuan bang hong thaksak e, bang hong thaksak e. Silhpuan bang thak i sang melhoih. I sang melhoih. Tul maw hen aw, kum sawt kia bang zunzun nuam hang e. Zunzun nuam hang e. Bondi thumte zing vaihawmna. Zing vaihawmna. I sau lo bang a tulsa aw. A tulsa aw. Tu-in silhpuan bang hong thaksak e. Bang hong thaksak e. Silhpuan bang thak i sang melhoih. Silhpuan bang thak i sang melhoih. Tul maw hen aw, kum sawt kia bang zunzun nuam hang e. Zunzun nuam hang e. Bondi thumte zing vaihawmna. Zing vaihawmna. I sau lo bang a tulsa aw. Tu-in silhpuan bang hong thaksak e. Bang hong thaksak e. Silhpuan bang thak i sang melhoih. Tul maw hen aw, kum sawt kia bang zunzun nuam hang e. Zunzun nuam hang e. Zing vaihawmna. I sau lo bang a tulsa aw. Tu-in silhpuan bang hong thaksak e. Bang hong thaksak e. Silhpuan bang thak i sang melhoih. Tul maw hen aw, kum sawt kia bang zunzun nuam hang e. Zunzun nuam hang e. Pu Sian Za Lian in sanginn thak a phuah. A bul, sawn le bonteng va bang pil nading, siamsil sau ma ngetin lawm sang e, tam na diudeuh e. A dawn, tam diudeuh e vang khuagual aw, sian tawh pai bang kikopin, lungtuk tui bang a tung hita, a tung hita e. Tuna kizom in ah tanthumte lamna hi ding a, tua khit tak ciangin ah Sungsun Sawl uh a kizomna sawn i pan ni. Khut beng tawh muak khawm ni le. Lungdam ung, nong hehpihna kicing hi. Tawh Pasian minthanna hong neihsak ahi hi. Tanthum sang naupangte hi ta leh, la hoih tak le la mal hoih tak tawh phatna la hong saksak ahi Sungsung tungah lungdam mahmah hang. Tun hunte a ban in ah pai hi ni in ah, zaksak nop a om bangbang hun a hong hi ni. Hausa lam pan, music lam pan, spiritual lam pan, ci dan zaksak nop a om bangbang hun a hong hi ni. Khai le huai lungdam hang ei. A zahtak nu le pa, u le nau a kuamah tungah lungdam ko masa ing ei. Biak Pasian zong hun a hun phang pia ahih manin ah biak Pasian tungah lungdam mahmah hang cih zong gen nuam ing. Tuni kei kong zaksak ding bel a dang thupi lua hi kei in ah, sanginn vai tawm le lungdam kohna tawm hong nei nuam ing ei. Na sanginn vai hi dah, na sang kong hon nang pian theihna pen 2024 kum a, 2024 kum, ni 13 kha 10 kha a, sanginn upna tak ciang khuazang a kineina kap thang cia, haksa pipi a kinei to hi na, 2024 hi na, tua ciang a, 2025 kum kikawl leuleu na, tua kum a, 24 kum a pen, hi na, na upna kamciam neih ciang a, a ko zong a makai ding a kicing het lo hi na, pi hong kise cia ko zong tua sung gam khat ci mai ni. I lungsim a na bak hi na, teng khat, teng nih ci bang, teng thum ci bang, i upna kamciam le ko na hi toto hi na. Tua tungtang a pen khualpi in ah takkam ci lai ni, muanlian nei takkam khat a sum tak a hong pia in ah. Tua ciang hang sing ci dan hong pian tua pen makai ding tawh kicing lai hang ko hoih khat hong kisei in ah. Tua dan a ka hih toto in ah. A tua kum pen kikhawl ci mai ni. Piang thei nai lo. Tua kum piang thei nai lo. Hang 2005 kum ciang a, 2005 kum, 2005 kum zong kikhawl in ah. 2006 kum ciang a, 2016 kum ciang a, sing a, ding kuan piak, sangpi nong takkam piak pen. I sin bei, i sin ka sin tam bei pen mah ta i ho kipan ni ci ci na. A sang, hiai i upna kamciam sum ka don tawh lan nei mel nai lo in ah. Bangbang le haksa ta le ciang. I 2016 kum a sing a, January kha 28 ni a, Muanlian sing a kipan. Ci mai ni, tua ciang a, tuni ciang hih dan hong pian theihna pen, Khualpi in takkam hong piak pan a kipan hi. Tua panin ah a diak ah ka nuamtohna lai uh ah i sang dan hong din toh theih lai ah, khuaveng ahi Buanlite tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Takkam ahi pipi uh ko haksa taka ci mai ni. Koi khat in bang en tentan in ah amau zong phal phel lo. Ang kikumkum un a tawpna a takkam uh a phal het lo khat uh hong pia. Hong pia in tua pen i a da le TV 835 khawng tung in. Tua khit teh a dang hong piak, deih lai khuam tawh i gam ah, sesing om vet lo i cia, Buanli gam mah va ngen leuleu in ah, a Buanli ah, a sesing teng uh zong hong pia leuleu in ci lai hi. Tua kikal sungah pen, hih dan a, i hih toto a Pasian hong kem in ah, hih dan ciang a tung hi. Tute, gamdang a om, ci mai ni. I tate USA ta le, Malaysia ta le, Singapore ta le, hih ei gam sung a om teng ci mai ni, Kawlgam sung teng ta le, kihanciam in ah, haksa tak ci mai ni, sum pen a hak mahmah hi mai. In ah, a sum don khawng zong hak ci ta hak in. Ang Pasian hong hu in ah, buaina nawngkaina haksatna om het lo vet in ah, ci mai ni, Pasian kepna. Tute zong ka lungdamna, thunget nupite zong na hak pek mai na, thunget hatna hang zong hi inteh ci zong lungdam hong ko nuam ing ei. In ah, lungdam ci takin lungdam ci hi. Tuate lettama vaite zong lettama lampang ah zong tawm khat nang hong gen in ci amau ka seh leng ut khat in ah. Hih lam a kipan zong lettama teng zong buaina nawngkaina haksatna om het lo mate. A diak a ka makai i bau pakap bang a cil a ka kut a kal khat ka nong hihsak peuhmah teng na ci in. Ang na hih zawh tantan ciang a kici uh leh a kipat vat tawh dong amah koksa u pek teng na hi na. Singtung kah ci mai le, singtung ci en le, sanginn tung kah khawng a hang pen hi lai ve. Hong cidam suak in ah a tawp dong mah hong hihpih in ah, buaina haksatna thusiat a siam lo a sangin a kizo thei hi. Lungdam cih takin lungdam. Hih lettama sep ci mai ni, sanginn sep sungah a nong pakte tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Lim thei mahmah, hanciam thei mahmah, i deih, ci mai ni, hong kithapia mahmah hi mai na, ko sem ciang zong nuam mahmah hi in ah, gamdang a om a kuamah ciat tungah zong lungdam, hih laitak a om nu le pa tungah kuamah ciat tek tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. I pankhopna pen ai hih dan pangkhawm le hih dan ci lai hi pan in ah. Kuate ci dan ko makai ka hiang a, phulum phunang lei khan pek le ka ci dan ko a mapang pak mawkmawk in ah, hih dan a i sep ciang Pasian in thupha hong pia in ah, a Pasian ah a sum ding khawng hong lemlem e, ka sa hong leh tawh ding bang. Sing ka sak tungtang bang ua, i singatte la hat peuhmah in ah, zo zatzat mai in ah, i sum ding lam nai mahmah lo i cia, ci nang thei lo. Hia gamdang a zum tut ci dan zong tua hia ci lam nai lo in ah. Kei bang ka ci nang thei lo in ah, utun ten pai in, vang lianpi lo vang lian. A kiho thei tam, sum khak thei tam, va ci pakpak mawkmawk in ah. A sum om lo cia sing a kihatsak i cia, i singatte la Pasian hun a tawng hat peuhmah zong, tuak peuhmah hang i singat zong hong deihsak peuhmah. Kal khat, kal nih khawng kivisa thum bang hat khia cia sum hong deih vat leh i sum ding om vet lo cih dan tawh a kipan khia nang tua pan gamdang a te tawh zum tun kiho toto in ah, hih ci dan ciang piang hi in ah. Lungdam cih tang e, lungdam ngei cih ken tua teng gen ning ei, ka lungdam ei. Lungdam hang ei. Tuang Ding pa pen a Kawlgam in ci leng Saulozi Committee ko ka thanpi pa hi ei. Ina ko hausa phuai huan teng zong bel mi giat khawng pha ina, ko teng zong hi pah khawm le, tua ma i tel a, amah chairman pi mete lai-at pen kop piang dinsak aw le. Pa Lian Kop Sang amah lai-at pi maw, tute sum kem thawng mawtaw zong hol thei amah. Mizo gam ah van kisam khempeuh va pai uh ci ziauziau. Ina a sap hong lak loh hun zong tam mahmah hi cih tua ko lak nuam ing hi. Tua ciangin ah sum lai-at ZYA President pa nong tuai khawm ina, Pa Nang Sian Mung hehpihna tang ding aw, he, amau teng a pua ah ko committee teng pen Zoom siam zong om se lo, kei bang pen a dan ding kilehleh ina, a dente mangngilh zel cih bang dan a kihi hi ina, i khangno teng tawh le committee pih teng pen kician thei mahmah ahih manin ah, tua hangin kei bang pen tu-in ah no nong deih tentan mawkmawk uh teh bangmah lopi a hong lut phengphang in ah ka vai zong tam mahmah kawmkal ah ka phoih huanpihte pen kician lua mahmah ahih manin ah hih ciang a kiding thei suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna hong pulak nuam phapha ing. A masa in pen tai inn hi in ah, tai inn pen kei zong kilamen ngam pha het lo, estimate suai dia cihte teng 5000 le teng 400 hong bei in ah, i khak takte ka ngaisai hong kici ngeingai a, tuate, tai inn hi leh tukum nei zo lo dih takte bangbang hi leh, tai inn pen dam in ah ngaihsun zon ni in ah, pi ne khawng pan zong, amau hong pia kei nung a ci hi lo, inn bek kik leng khua sungah, khua khungah sakhan tuamtuam hong om takte kumpi lam pan zong a kingah ding lian hi in, sakhan tuamtuam hong om tak ciangin ah, hong sem dingte in zong sem ngam nawn lo in, tua tawh hong mit suaksuak lai zang hi. Tua hi in ah i Zomate myone lamte in zong nakpi takin ah hong na phutsak uh ahih manun tutung zong, myone pinya zimu nu Daw Ngai Sawm Niang hehpihna tawh, na pan ding hen uh. Amah hi, tuni bangbang hi leh ci-in ah theihsa ka piak takte hong lungdam mahmah in ah, aw tua zahta lungdam ding hong tuat het keng in ah, kei mahmah in hong pi ngiat ning ei ci-a, zan nitak an nek hi teh kei pia ding mah ki-ap vitvet mai e. Guah zuk cih tak ang zui in ah, phone hong set ven cin ut nawn dah mai hong ci kha tam ka cih leh, nai kua ciang a kiciang e man, ei, man ta ing ci tuate pai pah vingveng ci hiam hi maw. Lampi zong ka saih kial uh tui sungah tum mang dekdek e. Cih bang dan hi na man bel nuam kei tak e ci het lo. Nuam lel, nuam lel hong ci. Mailam a ding zong singinn pen, zong sia hiau mai dih takte, bulpi lam hong phutsak dingin ah, ama i lai tawh kituakin myone pinya zimute mah vai khat peuhpeuh i muan i suan ahih manin ci-in hong kihel thei pen nakpi takin ah lungdam hi hang ci-in ah pulak nuam hang ei. Tua hi in ah, kei zong den in tampi mah hong kigen khin in ah, den ciangin ah, Mali pan a te ahi zongin den in ah zingsang pen kong din ma deuh in ah Mungtawng pen media tawh a thuak ahih manin, hong khakna bangbang uh a man a lai tawh hong tho in ah ci messenger pan hong khak uh in ah ei khua a teng le, Malaysia teng pen, print khia thei napi ung in Australia, Singapore le America na te print khia thei lo zanzan. Ahi hang a man phone sungah om ahih teh tua pen hong sim na zong bel nai khat mahmah kai ven cin mai 8 mai 10 khawng tak pha in zong in ah, nidangte tua hong pia teng i khua sungah teng tua ciangin ah gamdang a teng, mite gam sung gam pua teng pen hih lai-ah, zum khan ah maw, manbawng tawh ahi zongin sum ding hong cin leh manbawng tawh ahi zongin ah hong kisuang khia ding hi. Ei khua teng zong khala tawh print tho khia a, a kihih khin sitset hi in ah den ciangin ah Mungtawng in hong zasak ding hi. Tua ciangin ah theihsa, Tedim ka tentan suk pen minute 10 bek hun hong om in 7 pan 8 pen, an nek hun kial lo. 12 le nai 1 an nek hun sun hi na. Ka hun kingak gawp in Kap Thang in ah ka lai hawm masak bawl neng nang sam in messenger ka khal hi. A lai uh Kap hi bang liang bil khuazang vai ding hoih zo mahmah sam kei in hong ci leuleu in, "Pat do nang hong pua uh kei i thei mahmah kei ngei," ka ci na man khala tawh i sangin lim tawng suaksak in ah hong kilawm peuhmah hi. Tuate, tua tengte a cin zong lei mu thei, tuate personal a om ding mate ia, tun sim pan a cin teng ciah thei kei mate. Ciah thei lo e, Suanpu Kam, Sia Kam Thang Tong zi, Suanpu i Zawati, Bu Pau zong, Messenger pan khah thei, ka ngah ni mah ka khah hi napi na, kei khong pen a ut le na lut ina, a ut kei le na lut lo ziau hin. A zing ciang Kap Thang in, nong na Messenger pan nong khah mahmah kei hang ci le le, khah ve ngua mah ci se peuh mai a le ci. Nang na khah uh le ka ci na mah nong khah pah phangphang ina, leitung bup hong zel ziau ina. Kei pen a ki a ku thei pah het lo. Ka phone zong koi ci dan hiam maw, a man tawm theithei mah nei hi ciang mate. A tua ci zong hi mai in cin, ka lawmte nong huhhuh ciang a, ka inn mun a zozo hi ngei. Tua ciang a i kipat cil lam hong nong kikik leng, ta inn bang hi zo mawk hi leh pen tampi hong bei ding mawk a i ti cin a, U Lal mate, i kua sau sia pen sen pa mah khauh in a lai pawlkhat bawl in a, kei khan sung pek mai na sangin thang mu nuam ing ci, tua U Lal bang na zuak dai gawp kai ve, kei khan sung in a kilam zo lo hi mawk in a, ci sak gawp kong in a, ai zong in tun pen sen khin ta kai te ka dam sung in a mu nuam ing ci sa le tua tawh Messenger tawh, le ZYA te i logo tawh khak in. Ken a tuate zong, bang ci ding ia, hong kikawm, comment zangzang kong kei hong ci lailai e. In, i kipat taktak den piang hi mai. In na khat peuhpeuh le a sum om te kipan lo zaw ding mate. I na sip a hoih i na ka le. Sen ngam mai, pan ngam mai na, i bat le la, thum peuh hong kikoih le la, kelel leng la, ci khong ka lungsim a om tak ngiam. Vai thum kiat tak le kelel leng, ton sim khong van bak lak ding in, hun la, hong nong piak zawh kei vua le, thum ke dia cih le, kum khat bang thum kelel in a, i sangin bang hong cing pel pha mawk sa lo, le mawk sa lo. Ci dan hong, in, ka lungsim a om tak ngial in, a hang tua zah dong ciang pen thum tun nading ciang om sam lo, ka van bak lak tawh den a, makaipipa cih mah bang a. Tua zah bau ngei ci na, Zoom a tu in a om te nu ngei, no kua zah, Malaysia ten koi bang zah, Australia ten bang zah, ci hong leng zangzang mai na, cucu dei tawh sum tun leng lang pahpah kai liu. An bei takte na bei khe langlang zel in mate. I ngah takte ngah let lat zel cih dan te hi mate. Lungdam mahmah hi. In tuate sang sia pen sin pawl, sang sia pen sen ngei te zong kisam hi. Sia mah niang neng te nu ta zong pai thei hui. Mang ning khan i hehpihna tong ding. Sia mah niang neng. Pu suak tak ia. Ei, hong ding uh. Ei, hong ding, hong ding uh. Ei, Cing Cing zong ding uh, nu ta maw. Ei, hong khai, tangval pa zong. Ei, ding na zong ding uh. Ei, lungdam ei, den ciangin a, amau, hun hong lemlem na te, Tedim khua zuan kikik deuh mah tak Tedim ciang thungetna tawh khawng ni na. Khuathak panin i sia siamahte hehpihna tawh ding dih le hua le, mi le pi nia hi mun mun nuam dih teng bek kik ni ka hun. Na vekpi un na din khang ding mai ko. A mel lo, koi thei ka buangin nungak lai tangval lai hiam thei ka. Pasalte hong ding kik hi o, pasal. Ding kimang mete. I sia siamahte le, ei khua pana teng ding dih vo le guai, miu ne pinya ye mu nu na, mu nuam de te. Sang sia siamahte, hong ding dih vo guai, siapi nu hi a khang pen maw, Myanmar te. Nuam a ngei hong kipai kim tek mahmah hi kuamah teu. Dena makaipipa cih mah bang a, vai khat te pen, amau, leptamate hahkat dan hong gen leuleu ning maw. Zingsang nai 5 le 5 pan ka nai buk a tu. An amau pen kin lo mahmah uh ei tak ciang ua, June kha 15 ni a hong zo dia ci uh ei pen. Tua i cih takte, siate bang tua, ai mawk le ko kikum nai ki hong ci maw. A ngaihna kikup mengmeng kei ua le ko June kha 15 ni a hong nuam hi uh ka cih ua amau zong kiphuk ei sam e. Tua hi leptamate pen zingsang nai 5 le a lang ban a tung to ta. In kial lap pia dingte a kai khang amau hong tai e. Bang hang hiam cih leh i sangin a kin luat man. Kei bang zong khat vei heh phial liang kai ve. I ka committee pi den nawt suk e kin. Ka ngaihsut phatphat amau i khua na vei lua. I sangin pen, selo mahmah te lutsak mengmeng nuam a na ci na hi uh na, amau pen a na kin, cih pha na kin uh tak ciang a hi ciang ong tung, hi tak pen manin a, lungkim huai le thupi hi makai pen maw. Tua dan hi na, den ciang, i media pa na hun sawt ta leh mete ong sim zatzat le ci ding ia. Mungtawng ama media tawh sum lai at ta hi ong pai kawmkawm mai ong mete. En nakte ta ni maw tuni pen i manhak song, manhak tak le linte ci mai ni aw. Aman, phone ka pin tho thei lo teng pen a phone pan hian la, tua teng ka mang ni lo le den ciang zasak kawmkawm ni. bangin ah Pasian in ah hun nuam hong pia. I hun kipat ciang a pen nimsa seu sau sese. No mel tawh kibang hi. Na mel uh hoih thei bek mai. In ah kei kong gen ding bel ha liang hi. Paiza pau le i meh tui bel ha liang hi a ci dan a maw. Na lungdam peuh mah hang, hih ci bangin ah a masa in ah hih ci bangin ah sanginn i neih theih nadingin ah maw, a lungdam phat diang ah Buanli khuate maw. Buanli khuate Pasian in thupha piaksak ngiat ta hen. Amen. A tu a ta khangin pilna siamna ngah ta hen. Amen. Na Buanli pan a maw, Buanli pan a pen sing pen kibi 947 maw, ei pau ei kibi. Cubic. Kibi 947 tak maw. Tua teng pen tuat leng pen teng 300 ba lai ve. Ei ni pe ngam dia. Pe ngam dek lo ding mah de. Amau thupina maw. En tua khit ciangin ah U Khualte zong maw, U Khualte, ya Vial Khan Khualte maw. Amau tungah zong lungdam mahmah hang ei. Amau pen sing pen kibi 326 tak hong pia thei a maw. Tua ciangin ah Pa Khen Hang, tuate innkuan in zong kibi 20 pia maw. In ah hih ci bangin ah mede piakkhiatna hong pia khette khempeuh pen i hunte sau mah ta le maw. A banban in ah hong sim khe ning ei. A cim kei vo. US pan hong pan ning maw. US te bang cik kei ning in ah sim suk zeuzeu ning ei. Pa Khai Ngai Lian, 500, Thalmual maw. Pa Kham Khan Mang, 500, Thalmualte. Pa Pau Kap Thang, 500. Pa Pau Mun Siam, Pa Mun Siam, 500. Ei khua teng vive sim khon ning aw. Pa Kham Khan Mung, 500. Pa Kham Siam Mung, 500. Sia John Thangpi, 500. Pa Thang Suan Lang, 500. Pa Tual Deih Tung, 500. Pa Cin Lian Khup, 500. Pa Go Vang Lian, 500. Pa, sorry, Tang Go Mun Pau, 500. Pa Gin Khan Khai, Maria pa maw, 500. Pa Thang Deih Piang, 500. Pa Kap Khan Thang, 500. Pa Do Khan Kap, 200. Pa Khai Boih le Hau Niang, 50. Pa Nang Za Mung, 500. Pa Dal Tuang le Nu Ci Cing, 100. Pa Tan Pu le Nu Nem Kim, 100. Pa Lian Muan, Nu Dim No, 30. Pa Ze Thang, Nu Ciang Lun, 30. Gawngmual, Gawngmualte maw. Pa Do Khan Mang, 100. Khua dangte pen a khua min gen ziau ding maw, khua kong gen lohte pen ei khua hi ziau hi. Pa Sia Thawng Ngaih Khup, 100. Pa Thang Lian Mang, 500. Sia Go Sian Mang, 100. Tang Khup Sawm Lian, 100. Pa Gin Tuang, Nu Dim Suan Muang, 100. An Langte. Pa Kap Kim le Nu Cing Kok, 100. Tuikhiangte. Tang Khup Do Kai, 50. Pa Vung Do Thang, 100. Pa Go Za Lal, 100. Pa Gin Zam, Nu Man Sian Lian, 100. Tonzangte. Pa Thang Cin Zam, Nu Cing Deih Kim, 20. Kaptel, Kaptel. Pa Gin Khan Khai, Nu Don Khua Lun, Daw Lun. Pa Vial Za Khup, 30. Pa Kham Do Mang, Nu Cing Zam Mang, Tonzang. Pa Kap Deih Tung, 100. Sia Gin Khan Piang, 100. Pa Pau Sian Mang, Nu Niang Sian Huai, 100. Buanli. Pa Pua Cin, Nu Niang San, 100. Pa Lian Thah Sum Thang, 500. Tang Kap Khen Thang, 500. Pa Niang Deih Tung, 200. Sia Tual Suan Mung, 30. Tang Dong Cin Khiau. Khai ei tam maw? A khua maw? Tang Dong Cin Khual, 300. Sia Sangpi Nu Ciang San Nuam, 50, Tuimui. Sia Lampi, Siama Muamuang, 40, Tuimui. Sia Tun Hau Thang, 20, Gawngmual. Pa Suan Thang Nu Niang Neu, Niang Leu, Niang Neu hin ce, Niang Neu, 20, Tuimui. Nu Vung Tom, 20, Pa Thang Do Dal, Nu Cin Lian Niang, 50, Haupi. Tang Gin Tang Lian, 500. Sia Awi Sian Pau, 100. Pa Piang, Nu Cing Sian Kim, 50, Saizang. Pa Pau Pek, Nu Niang Suan Man, 40, Dimlo. Pa Awng Pu, Nu Hau Niang, 50, Haupi. Pa Pau Sawm Tung, Nu Lun Neu, Haupi. Tang Pau Lam Mung, 600. Pa Dong Sian Thawn, 50. Pa Nang Hawm Thang, 20. Pa Dal Khan Sang, Nu Tuan Dai Lo, Kialtal. Pa Cin Khan Mung, 50. Pa Thomas Khual, Nu Nia Niang, Kalaymyo. Pa Kap Tawng, 50. Nu Cing Deih Ciang, 50. Pa Zo Pu, Nu Niang I Sang, 100, Anlang. Pa Sum Za Muang, 150. Pa Kam Lam En, Nu San Nuam. Pa Cin Sawm Piang, 50, Buanli. Pa Do Khan Lian, Nu Nei Pi. Pa Dal Sian Deih Piang, 40. Tang Mung Sian Lian, 100, Tonzang. Pa Tun Sian Tang, 100. Pa Pau Min Thang, Nu Vung Lek, 50, Buanli. Pa Hau Suan Lian, 40, Tonzang. Pa Suan Za Cin, 100. Pa En Lam Thawn, 300. Pa Thang Za Lian, 500, 50. Pa John Hau Suan Lian, 100, Lailui. Pa Tual Sian Mung, 50. Pa Thang Lian Khup, 50, Saizang. Tua teng maw, tua teng US pan. US pan a pen dollar, US dollar 16,150 kinga maw. Na cing kei bo maw. Sim del ning e. Malaysia panin ah, khatna, Pau Let Lian, Pa Am Za Cin ta, 500. Tang Lian Hau Mang, Pum Khan Khual, 500. Tang Cin Sawm Tuang, Pum Khan Khual, 500. Tang Cin Thawn, Nu Pum Go Lun, 500. Tang Nang Muan Sang, Kap Sian Pau, 500. Tang Cin It Kim Thang, Thong Suan Lian ta, 500. Tang Niang Sian Muan Sang, Pa Suan Ngaih Lian ta, 500. Liat Cin San Lian, Pa Zam Za Kam, 500. Tang En Lem Siam, Pa Zam Za Kam, 500. Tang Thang Siam Thawn, Pa Thang Za Tung, 500. Tang Hau Sian, Thang Sian Khai, Pa Kam Ngaih Lian, 500. Tang Nang Lian, Nang Pian Lal, Nu Cing Man Niang, 500. Tang Kap Kho Thawn, Pa Nang Khan Pau, 500. Tang Gin Sian Muang, Pa Nang Khan Pau, 500. Pa Kam Lam Pau, Pa Hau Kho Thang, 500. Tang Thang Lian Mang, a Pa Hau Kho Thang, 500. Lian Niang Kho Lun, a Pa Hau Kho Thang, 500. Tang Niang Khan Kim, a Pa Nang Sawm Thang, 500. Tang Pau Sian Tung, a Pa Suan Kho Khai, 500. Tang Nang Cin Mang, a Pa Thang Khan Tuang, 500. Lian Niang It Kim, a Pa Thang Khan Tuang, 500. Pa Nang Lam Kim, a Pa Gin Khan Mung, 250. Tang Gin Cin Sang, a Pa Gin Khan Mung, 250. Liat Cing Sian Nuam Pak, a Pa Gin Khan Mung, 500. Tang Lian Sian Tung, a Pa Nang Sawm Pau, Pau Pu, 500. Lia Vung Sian Tawi Muang, a Pa Nang Sawm Pau, Alem, 500. Tang Kham Ngai Tung, a Pa Dai Suan Thang, 500. Tang Pau Lam Thang, a Pa Cin Sian Mung, 500. Tang Go Min Thang, a Pa Thang Suan Mang, 500. Lia Vung Thei Kim, a Pa Thang Suan Mang, 500. Tang Kap Cin Thang, a Pa, a Nu Ngai Hau Cing, 500. Tang Vung Sian Kup, a Pa Kham Lian Pau, 500. Tangbung Gei Nam, a pa Tuan Cin Thang, 550. Tangvun Gawh Cin, a pa Do Khan Sum, 500. Tangpau Lian Tuang, a pa Do Khan Sum, 500. Tang Lian Tu Cin, a nu Don Sian Ngai, 500. Tang Cin Khen Kap, a pa Tun Lian Kap, 500. Tang Mang Za Khup, Lian Niang Sian Deih Kim, a pa Tun Lian Kap, 500 tuak. Tangpau Sian Khup, a pa Cin Lua Thang, 500. Tangpau Sian Lem, a pa Nang Liang Sing, Sing Sing, 500. Tang Hau Dei Piang, a pa Pum Khan Khua, Pum Khan Lam. Pum Khan Lam bang nuih nei ua. 500. Tang Nang Kap Sing, a pa Ziam Sian Mung, Lettama pipa, 500. Tang Nang Niang Sian Muan, pa Zam Sian Mung, 500. Tang Bung Khan Tuang, Tang Pau Som Khual, 500 tuak, a pa Mel Hoih. Tang, bang nuih nei ua. Tang Cin Suan Kham maw. Mai de. Tang Thang Khan, Tang Thang Khan Vang, a pa Pum Za Lam, 500. Tang Kap Sian Khai, a pa Tun Ngaih Thang, 500. Lia Cing It Ngai, a pa Tun Ngaih Thang, 500. Lia Bung Kawm Cing, a pa Thong Khan Suan, 500. Lia Lun Sian Mawi, Lia Dal Sian Oih, 500 tuak, a pa Gin Khan Mang. Lia Suan Sian Nem Hung, a pa Kam Kho Mang, Ka Mang, 500. Lia Cing Sian Hung, a pa Do Khan Gin, kumpipa, 500. Lia Bung San Lun, a pa Cin Khan Lang, 500. Lia Zin Lam Huai, a nu Niang Lian Niang, 500. Lia Man San Dim, a pa kumpipa, sorry. Man San Dim, a pa Dal Kek, Kham Za Dal, sorry. 500. Tang Nang, bang nuih nei ua. Tang Nang Za Thawn, a pa Kham Za Dal, 500. Lia Mung Sian Neih Mawi, a pa Kham Za Dal, 250. Lia Niang Kawm Lun, a pa Kham Za Dal, 500. Tang Lam Sian Muan Piang, a pa Kham Za Dal, 250. Tang Cin Deih Mung, a pa Gin Deih Piang, 500. Lia Nian Deih Ciang, a pa Thawng Sian Thang, 500. Man dektak e. Nu Cing Sen Bung, a pa Khup Tang Lian, 500, ka vengpa uh. Tang Bung Suan Piang, pa Thang Lian Mung, Lian Lam Pu Mung, 500. Pa Lian Lam Tuang, a pa Gin Sian Mung, 1000. Pa Dal Ngaih Tuang, pa Gin Deih Piang, 500. Pa Pau Siam Tuang, pa Hau Ngaih Thang, Zoleng The, 500. Pa Pau Sian Tuang, a nu Cing Man Niang, 250. Pa Cin Sawm Lian, a pa Khup Tang Lian, 500. Pa Pau Khan Lang, a pa Nang Sawm Thang, 500. Pa Bung Za Tai, a pa Gin Za Lal, 500. Pa Thang Deih Mung, pa Tun Lian Kap, Lettama pipa, 250. Pa Lian Sum Thang Hin Tenkuan, 500. Pa Kham Suan Khai Tenkuan, 200. Pa Pau Khan Tuang, pa Do Khan Gin, 500. Pa Gin Sang Khual, pa Suan Kho Khai, 500. Pa Do Khan Mang, nu Ning Lian Niang, a pa, sorry, Ning Lian Niang, 500. Pa Do Khan Kim, a pa Kam Ngai Lian, 500. Nu En Ngai No, Ngai No Tenkuan, 500. Pa Cin Nei Lang, a pa Pum Za Lam, Khuagal Late, 500. Pa Pau Deih Sang In Tenkuan, 250. Tang Pa Muan Sang, a pa Thang Do Lian, 250. Tang Dal Sian Sang, a pa Kham Ngai Mang, 250. Tua teng pen i khua sung pan maw. Tang Gin Sian Siam Lia, Tang Gin Sian Siam, a pa Thawng Khan Cin, 200, sorry, 100. Lia Cin San No, 50, a pa Thawng Khan Cin. Tang Jong En Piang, a pa Zam Suan Mang, 100. Lia Cing Hau, a pa Zam Suan Mang, 50. Lia Niang Tawi Nuam, a pa Kham Za Gin, 100. Tang Hau Sian Sang, a pa Kham Za Gin, 50. Tang Mang Sawm Sang, a pa Thang Za Pau, 50. Tang Lam Za Thawn, a pa Thang Za Pau, 50. Nu Cing Lam Niang, a pa Thang Za Pau, 50. Tang Gin Sum Mung, a pa Nang Za Kap, Na Kap, 100. Tang Lian Khan Sang, a pa Thang Thang Suan Pau, 100. Tan Khan Sian Muang, a pa Thang Suan Mung, RM 50. Lian No, No Sian Bung, a pa Go Khan, Go Khua Thang, RM 50. Tang Pau Hui Sang, a pa Thang Thuan Sum, RM 50. Tang Lian Deih Mung, a pa Hau Lian Thang, RM 50. Lian Niang Deih Hau, a pa Gin Khan Sing, RM 50. Tang Pau Lam Mang, a pa Thuang Khan Lam, RM 50. Tang Pau Tawi Thang, a pa Gin Kap Pau, Kap Pau, RM 50. Tang Khup Mun Awng, a pa Hau Go Lian, A Lian, RM 50. Khup Lian Tuang, a pa Vung Mun Kham, RM 100. Tang Tuan Sawm Mang, a pa Thawng Khan Lian, RM 50. Tang Suan Deih Lian, a pa Pum Sian Piang, RM 500. Tua teng pen Mali pan maw? Na cim na hua? Cim kha maw di? Tua ciangin ah Singapore panin ah Pu Lian in lawh pian ta thu gen ta. Gen ding hi. Khatna ah Siam Tawi Vung, Tuithang panin ah Singapore dollar maw, hihte pen Singapore dollar 20. Tua ciangin ah Tel Niang, Pidawta, 50. Niang Lawh Dim, Heilei. Pilung khua maw, Heilei pan hi. Niang Lawh Dim, Heilei, 30. Man Khan Nem, Kawlpi, Leipi a teng, 50. Dim Suan Lim, Tang Sau Zang, 20. Thang Sian Tung, Thalmual, 500. San Nem te unau, cih pen Piang San Nem te unau maw? Piang San Nem te unau, Thalmual, 300. Amau unau a cih ciang a pen Dim, Maya Man Hau Dim tawh Piang Biak Siam tawh maw? Amau teng thum maw? Tua ciangin a giatna Cin Hoih Tawi, Thalmual, 50. Hung In Lian, Thalmual, 300. A vekpi gawm pen Singapore dollar 1320. Awi. Tua khit ciangin ah man nai lo maw? Australia panin ah Suan Za Tuang, dollar 500. Kap Pei Lam, dollar 500. Dim Gel Kim, 500. Cing Khawl Mang, 500. Ci dan teng maw? Tua teng pen gamdang pana i sung ngah teng. Hi na, i khuasung pana te sim dah dia. I khuasung pana te sim veve di. Maw kei. Sim maw maw. Maw kei. Pa Nang Khan Cin, 55000. Kham Za Da, teng 2. Pum Za Lam, teng 3. Cin Suan Kham, teng 3. Kin Khan Mang, teng 3. Cing Man Lian, 50000. Thang Tawi Sang, 30000. Suan Khua Kai, teng 15000. Am Za Cin, teng 3. Dim Lian Cing, teng 1. San Nuam, teng 15000. Do Khan Gin, teng 4. Kap Za Cin, teng 2. Tun Ngaih Thang, teng 1. Gin Khua Mung, teng 15000. Sia Thang Za Tung, teng 2. Pum Ngai Man, teng 1. Gin Za Lam, teng 3. Go Khan En, teng 3. Dai Suan Thang, teng 2. Cin Lua Thang, teng 1. Thang Go Lian, teng 15000. Pum Go Lun, teng 1. Thong Suan Lian, teng 3. Kam Khua Mang, teng 1 le lang. Thang Suan Mang, teng 3. Nang Kai Piang, teng 1. Nang Sian Kham, teng 2. Suan Ngai Lian, teng 2. Tuang Sian Sang, teng 1. Nang Liang Sing, teng 2. Gin Tuan Pau, teng 1. Cing Khawl Niang, teng 1. Neng Sian Niang, teng 1. Sia Thuam Khan Kap, teng 3. Thawng Thuan Mung, teng 35000. Gin Khan Mung, teng 3. Kham Lian Pau, teng 2. Suan Le Tang, teng 25000. Vung Ngai Lun, 50000. Thang Suan Piang, teng 1. Don Sian Ngai, teng 2. Gin Khan Dal, teng 3. Nang Hawm Sang, teng 5. Hau Khua Thang, teng 3. Cing Sian Tuang, CK, teng 1. Kam Ngai Lian, teng 1. Dong Sawm Thang, teng 4. Zam Sian Mung, teng 25000. Nang Sawm Thang, teng 1. Thong Sian Thang, teng 2. Sia Cin Sian Muang, teng 1. Zam Hau Cing, teng 1. Cin Khan Lam, teng 2. Thang Khan Tuang, teng 25000. Hau Ngai Thang, teng 1. Thang Tun, teng 3. Hung Khan Cin, A Cin maw, A Cin, teng 5, India pan. To Khan Sum, teng 2. Thang Za Mung, teng 2. Tuan Lam Cin, 50000. Sia Nang Kam Thang, Sianpi le pan, Tawngci panin ah teng 13,000. Sia Vung Tul Suan, Irrawaddy dai panin ah teng 13,000. Hau Do Nang, teng 3 le lang. Pum Khan Khual, teng 2. Nang Sawm Pau, teng 2. Nang Dei Tung, teng 1. Thawng Khan Suan teng 3, Sia Kim Za Ham teng 2, Cin Sian Mung, Mung San pen maw, Mung San teng 1050, Cin Sian Mung, Saulawzi makaipa maw, Cin Sian Mung teng 3 le lang, Pu Pum Khan Pau, Yangon, teng 2, Lai Hau Cing teng 2, Khuathak panin ah Cin It Sang teng 2, tua khit ciangin ah tuni in ah ZYA pan le hausa panin ah, Khuathak panin ah teng 5 pia uh hi. Suang pek kei kei, pek tungah lungdam mahmah hang. Amen. Hi, mi ua suang em ngau tana. Man nai kei lai bek e. Lai kham pia pia mai ve. Telna tampi. Telna maw. Sim pang e maw. Pi Don Khan Niang, USA maw. Ngai mai bo, ni mu suang mai na. Ni 13 ni, kha 7 kha, 2026. Monday. Thalmual sanginn thak lungdamna thu. Khua le tui, u le naute, dam maw ci-in kong hopih masa hi. I khua Thalmual sanginn thak honpawi bawl theih nading, hun nuam hong ngahsak i biak vanglian Pasian tungah lungdam ko masa hang. US gam a om Thalmual sanginn building makaite hong deihsakna tawh nang zong lungdamna gen theih danin hong gen in hong cih uh ciang, lungdam in pilna le siamna tawh thugen ding hi leng bel kei pha lo ding hi ing. Sanginn zawh lungdamna thu ahih ciangin lungdam mahmahna thu gen ni maw? I sanginn thak hong piankhiat nadinga hausa upa makai siate le vaisaite vaihawm siam hong sa mahmah ing. Thulum phul nading leikha in petlet a cih mah bangin tu-in gamsung gampua pan i kithukhatnate a kah lo thei i hihna, mit tawh kimu thei, kilawng thei, kiza thei ahih man lungdam mahmah hi. Hih danin kithutuak a, leival lamval hi lo, piaknopna theihsakna tawh i khua i tui veina, i piakkhiat sum le paiten vang nei-in man nei mahmah a, sanginn hoih mahmah nei i hih manin i lungdam mahmah hi. Topan zong hong lungdampih in lamet etlawm sa-in ka um hi. Pasian in kithutuak a i sepkhopnate hong thukimpih ahih manin a sem a bawlte liamna bainate om lo, a kitangsam sum le paite dongin a hunhun hong sik toto ahih man Topa hoihnate, hong gualzawhpihnate a thakin mukha i hih manin i biak Pasian tung lungdam i ko phapha hi. Sanginn thak i hon ciang i phawk. Sanginn thak i hon ciang i phawk zong hong tam in hong paisan khinsa, khuanu khuapa mual hong liapsan khin teng, mual hong liapsan khin teng zong phawk mahmah hang. Amaute thungetnate tu-in a gah a paak a lo lo ta hi hang. Hih sanginn pen Topa thupha hong piaksak, Topa thupha hong piaksak henla, siamsin momno tuailaite in Pasian a zahtak le a pil a cim, Pasian min a thangsak khangthak tampite piankhiatna sang hong hi ta hen. A lauhuai huihsia guahsia patau kangmeite le a nawngkaisak thei dawi in khaninte pan Topa Pasian in hong kembitsak ta hen. Sum le pai, tha le ngal tawh ma hong panpih khua tuamtuam, veng le paam a kuamah peuh tungah i lungdamna a gen zawh loh in lian hi. Topa Pasian a gim a tawlte tawldamna hong pia henla, na suk na beina khempeuh uh a zah tampi hong dim kik ciat ta hen. Genkhialh a om leh mawhmaina hong pia un maw? Tuipi gal khat pek pan khua le tui veina tawh Pi Don Khan Niang, USA. An ta ei, tua ciangin ah, nina ah, hei, ni bek hei ang hau maw? Ci lo ding e. Ei, a thupianna Vangkhua Thalmual ah sanginn thak neih lungdam thu pulakna. Masa in Thalmual Vontawi khangthak ngomnote siamsinna sanginnpi hoih mahmah khat hong pia i Topa tung lungdam i ko masa hi. Biak Pasian hong lamlahna le Thalmual suan tu le tate bek hi lo, Zo mipi Mun dang tuamtuam panin itna veina le deihsakna tawh Thalmual sang inn a ding hong kihel mimal kim tungah gen zawh loh lungdamna kong ko masa uh hi. Tua bek tham loin a mun a mual a om a sem a bawlte le Vaisai khuahausa upate in giming tawling, giming tawling ci het lo a, khua le tui itna tawh nong kipiak khiat manun i sang inn hi ciang hong ding zo suak hi a, na kipiak khiatnate uh hang bekbek tawh hi ciang a tung zo hi bek hi. Topa in a kipiak khia mimal kim hong mangngilh lo, hong mangngilh kei ta, hong mangngilh kei hen la, a zaizaw a lianzaw munah zong hong zang semsem lai ta hen. Hih sang innpi hong piankhiat theih nadingin nei le lam, sum le pai neisa bangmah khuasungah om lopi mah Topa panpihna bek mitsuan a kigel kipankhia hi a, a muang ngam, a mitsuan ngamte adingin a muanhuaizia hong musak in hih tan hong gualzawhpihnate hang i biak Topa min kiphat in om ta hen. Hih sang innpi kilam sungin ah zong sih theih, nat theih, vai theihnate om lo hi lo, tuate tawh hong kipelhsak in sang inn pumpi khat hong gualzawhpih i Topa in a kisam lai maban khempeuh ah zong a tawp dong hong tonpih lai ding ahih manin a min phat in om den tawntung ta hen. Hih siamsinna sang inn sung panin Thalmual suan tate bek hi lo, siamsin mimal khempeuh sang inn hong zawhpih Topa mah in mipil misiam le milian mihau za nei a, ama mizat tampite pianna mun hong hisak den hen la, mi tampite i nuntak khuasak kipatna mun, hauhna liatna kipatna mun hong hi dingin biak Pasian in hong siam hen la, i sang inn huihsia guahsiate le siattheihna tuamtuam pan hong kepbitsak tawntung ta hen. Tua ahih manin kong it uh khuapih u le nau, nu le pate aw, i omna ciat tekah kithutuakna Topa in deih a, kilemna munah Topa hong cihte phawk den in i om omna ahi kipumkhatna, kipumkhat in na hoih sep ding cimtak kei ni. Ci-in tuni i sang inn hon pawi ah thupha kong pai uh hi. USA gam tuipi gal khat pek pan khua le tui itna veina tawh sang inn a ding tanu sem teng Pa Kham Suan Mung, Pa Pau Kap Thang, Pa Kham Khan Mang, Pa Ko Vang Lian. Lungdam ei, tua teng hi na lai kha kum aw. Na, dang na pai leuleu ni. Kei hun man nai lo hi aw. Cim ta na maw? Cim nai lo. Tua teng khempeuh pen US panin ah, US panin ah a ngah teng uh hong khak ciang un ah, teng 63 tung ei. Lungdam hang ei mite. Teng 60 le. Sorry, sorry. Teng 600 le. Teng 600 le. Teng 600 le teng 30 maw? Na khial dek tam ni. Teng 600 le teng 30 kha. Tua ciangin ah Malaysia panin ah teng 300 le teng 50. Singapore panin ah teng 40 le 87,200. Australia panin ah teng 30 le 90,000. Tua ciangin ah ei khuasung pan le Kawlgam mun tuamtuam a omte le India panin ah ngah teng khempeuh a kigawm ciangin ah, teng 175,035 na maw? Tua teng khempeuh i gawm ciangin ah pen teng 1222,202,200 maw? Na tuni zong lut om in ah tua teng a maw? Tuni zong lut kiukiu om ei. Tua ciangin ah kong gen nop lai ah, tu ciangciang pen sumvei pen teng 1195,144,241,240. Tua teng vei maw? Tu ciangciang ahi hang a pen i paih nai loh zong tampi om lai maw? Tua ciang a tua ciangciang hi le pen i let ciang ci ni maw, piak nai loh leibat khawng om lai ciang a pen tuni khawng ai zatte maw? Tua ciang a pen a let ciang pen teng 30 val om lai maw? Teng 31,070. Tua teng val lai. Cih tua teng hong pulak nuam lai hi ing ei, lungdam ei. Hausapa le building makaipa maw, amau te kiang pai to le. Mangngilh kong om le den ciang ding ding mai nung ei. Masa in ah mite, hih ci bangin ah i lamet lohpi in ah, pinai zi mu lu zong pai thei mite, lungdam mahmah hang. Na, zahtakna tawh maw, cih taktak ei leh. Ma zahtakna lianpi tawh letsong neu nung khat sang dingin ah, zahtakna lianpi tawh sam hi hang ei, khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Ei, lungdam mahmah ei. Tuna Malaysia panin ah, ai khuapihte in ah, ka sangsiapi sem maw, sangsiapi a sem ngei, ei khua khualui le khuathak a sem ngei teng, letsong neuno khat tek pia nuam ka hi lai, neuno khat tek pia nuam ka hih manun ah, nong na piaksak un ci ahih manin ah, amau zahtakna lianpi tawh sam hi in ah, masa in ah, Siapi Ginzalau, zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Tua khit ciangin ah, Sia Lal khit ciangin ah, Siapinu Ci Ngen Niang, zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Lungdam mahmah ei. Malaysia pan a hong pai makaite in ah, hong pai zo teng bek pia ding, pia zo ding ahih manin ah, tua khat a kitheisak hi hang ei maw. Na hong pai zo lote pia zo kei phot mai ding, khat maw, tua hi. Tua khit ciangin ah, Siama Nuam zong kisam maw, Siama Ni Ngai Nuam zong kisam in ah, amah hong pai thei lo manin ah, tua khat hi. Tua khit ciangin ah, Siama, Siapinu Phil Nei Thiam, Thiam Thiam. Zahtakna lianpi tawh sam hi. Tua khit ciangin ah Sia Mang hong pai thei lo ahih manin ah, amah zong mate, pia nuam mahmah hang. Na, tu-in ah Siapinu maw, khuathak panin ah Siama Nem Lun, zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Tua lai hu. Tua khit ciangin ah, Malaysia te mah maw, Malaysia pan mah in ah, laphuak, Zo laphuak teng, laphuak teng nong na piaksak un. Cih manin ah, masa in ah, Thalmual kumpipa sam dih ni. Tua in ah le kumpipa. Pu Do, Gin Khan Do, Pu Gin Khan Do, zahtakna lianpi tawh sam dih ni. Sorry, en na leh ko ha. Amin na leh ko ki ko. Tua khit ciangin ah, khuathak panin ah, lang phuak teuteu, lang sinpi ngiat, Pu Sian Lian, zahtakna lianpi tawh sam hi. Sian Lian, Sian Lian, om kia le, a cang khat, in sang sak mai bo. Tua khit ciangin ah, den a, hala sa ci dia. Den a, thau luang pen maw, kua ia. Pa Hau Do Nang zahtakna lianpi tawh a sam hi ni. Ka lungdam hang e, tua khit ciangin ah, Pi Cin Ngai Niang, zahtakna lianpi tawh sam hi ni le. Tua phuak te ni le, tua phuak te. Tua khit ciangin ah, Sia Thuam Kap. Tua khit ciangin ah, Paiza panin ah keyboard hong tumsak Siapa, zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Min bel thei nai kei ngei. Sia Dei Pau maw, Sia Dei Pau. Ci tan hi, tum mah hi. Tua khit ciangin ah, khuathak panin ah, sia siamahte a ding, sipu tawmcik, hong nungsak, khat in a mete khat hong pai zia le maw, khat in hong sansak nadingin ah, zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Tua ciangin ah, Sia Zam Suan Mang maw. I khua kum tampi tang sem mete. Amah pen zahtakna lianpi tawh sam hi ni na. Amah ngom thei lo hi ciang mete. Ya a tanu mete. Siama Tawi. Siama Tawi pi zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Lungdam mahmah le na pai thuk ko te man lai kini. Ya, siapinu, siama Niang Meng in maw. Laibu. Dictionary. Kua te na le. Bi dan maw. A hiang pia i manin ah, ama tungah zong lungdam mahmah hang e. sangsak ta. Siapi nu nong sang pa le lo na le. Ken bai mo. Ei a pia ma le. Tua ciang na, man ding tai o. Ung tong zo am tak ei khong nong ci ta na deu. Dang ni. Hih ci bangin ah pawi bawl theihna dingin ah, khuanu khuapate hanciamna mede, tul 30 tek kidong in ah, tua khit ciangin ah, John Mungte mede, John Mungte innkuan, Muang Bawite mede, tuate innkuan tek nga, tua khit ciangin ah, Muang Bawite innkuan tek nga, tua ciangin ah, Niang Boi, Niang Boi mede, Niang Bawite innkuan. En om. En Niang Kok hi zaw maw. USA pan. Amau teng, amau unau teng thum in ah, teng nga tek hong pia maw. Tua teng nga teng pia, teng 15. Tua ciang ei, khuasung pan a tul 30 teng i kidong teng tawh. Tua teng tawh, teng 28 man. Sia tal khat a kigo maw. Tua i gawh pen, i gawh ding pen, i pulak ciang a pen, US le Malaysia te zong. Chang a lua maw, makai teng in zong. A lai sai. A lai sai. Nong tua ba ko ding ko. Na ko ding ko le. Ko zong han, hong hanciam ngei ci na. US pan in ah, makaipi teng ahi. Kham Suan Mung, Pau Kap Thang, Go Vang Lian, Kham Khan Mang amau teng in ah, bawng, a gai lai. Teng 22 le a lang maw, teng 22 le lang man, a go hi. Amaute tungah lungdam mahmah ngei. Tua khit ciangin ah, Malaysia ten zong pen, makai teng maw. Makai teng pen hi aw. In ah, ko zong sum tampi bei khin mah ta leh. Lungdam lo ung, makai teng zong, sum kidang nung in ah. Vok khat na zong un ci in ah. Vok teng kuaman, khat maw. Tua i vok kua pen, teng kuaman in ah. Hong pia pen khat na, Pau Let Lian. Nihna Pau Khan Tuang, thumna Cin Nei Lang, lina Lian Hau Mang, ngana Nang Za Thawn, gukna Mang Za Khup, sagihna Gin Sang Kua, amau teng in ah teng kua khak in ah vok a limci mahmah, a thau nih ne, den ciang in ah ne ding hi man in ah lungdam hang, vok khat, bawng khat, sial khat, tua teng, gan luang thum a kigo hi man in ah, den ciang in ah, sum pai liang in ka ne kei maw. Na nek ci ta ma nek ding hin ci. Tua khit ciangin ah, sai gawh hangin ah mede, antang kisam zel ahih manin ah, antang bei khempeuh. Lia ci ding maw? Tang ci ding maw? Zotang lia pau. Cuang maw? Lia i lian mede, lia i lian in ah, amah pen i khuang vei mahmah maw. No zong thei nute, i khuang vei mahmah, hong veina tampi om. I bang bawlung uk kai cia bawlung lamsang, uk kai cia mah zong uk kai cia huh nam te cia cia maw, bawlung lamsang bang ah. Ka lai sai, no na thei lo hang, ko thei maw. Na, amah na, antang bei zahzah. Lim penpen te, i ramen te. Tuate. Tacia men hi lo ia, i ramen. Tacia men khong kici kha thei maw. Ina, i ramen mede, a lim penpen te, a bei zahzah sik ahih manin ah, ama tungah, nakpi takin ah, lungdam hang ei. Ina tua teng, tua teng hi na, den ciangin ah ka phawk uh amah le, hun hong pia kik mai leu cin maw, mak in thei kai ciang maw, in tua in ciangin ah, ka gen khak loh khempeuh, gen ding a kilawm khempeuh, ka gen khak loh khempeuh, mawhmai nang pia un la, tua khit ciangin ah, ka kampau khialhna, ka khialh zong om kiukiu ai ta ka cihna khat om mai maw. Ina ka kampau khialhna khawng amah le maw, mawhmai nang pia un cih, na vekpi tung ua mawhmai nang ngen ngei lungdam ei. Sia Bun Thawng pen mani pan a gen lo ni maw. Ya, Mandat khuang pen, a Sian pawlpi pan hi na. Singnawn sung zong kizatsa pui no nuai tom gawp ina, a khuang khawng bang a kitan pawlkhat om ina, hih khuang bek hi loin, um le bel zong tampi tak hong kawm uh hi, tua ciang EBC pawlpi pan, Tuiphum pan, pawl dang tuamtuam a kisawk le zong, kei bang thei a min, kigen kha mang lote nong na telsiam un la, tua lo sound system tawh kisai zong, hong gen man uh tam, hiah, pawlpi pen ah, na it kei un, na na pia un, i cih bangin ah, hong kipia, tek ahih manin lungdam hang, tua ciangin ah, hiah pulam pumlam te tutphah, tuate a meisiat uh zong kizatsak ing mate, tua dimdimdim pen maw, a sat zong om khol lo ding hi kha mai ding hi. Tua ahih manin ah a kitangsam khempeuh, khuasung a sawk theih bang sawk ding, a kitangsam khempeuh tutphah, pakan, sikkeu, sikkeu tam thei khang in ah pualam pumlamte kiangah a kisawk tam mahmah hi. Tua lo, no i supna giugiau khawng a na om khak a leh nong na telsiam un la, i tau ding zong hiah U Lian Thawn Lian ten dol zat lohna na nei in ah, tua zong Topa'n deih ciang kisawk khe gawp hi ei. Tua lo kong phawk khol un in ah zasak zel nong, lungdam mahmah hi cih tua hong gen nong pak ing ei, lungdam. A dang om lai dia. Sia Mung Tawng bel sum a bia khete zong a sim dan siam in a kicim kei ung mete. Nuam mahmah hi. In ah na cim nai kei bong maw. Thuhoih thumanpha tampi tak i sit khinkhian lai hi. Lam zong om lai, la zong om lai ahih manin ah, kuamah na cim loh nading uh kia na sawl theih bek hi kei in ah. In tu-in ah khuai-a sam nuam hang in ah, Thalmual, Thalmual bang ci, Thalmual bang hi mai in ah, Tuiphum pawlpi panin ah khuai-a sam ni in ah, tua khit ciangin ah a huam thungetna maw, a huam thungetna hong neihsak dingin ah Sia Pau Mun Muang hi ding a, tua zomah Tandite action a kizom in ah thum a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Ken a zai dan koi. Siam kai ve. A zai dan koi dan. Nong gen masa lo. Kibang lo ve. Khangvai lian ah sumei lungpa kha kei ing in ah, hih zong ka lungnop het kei in ah, tuma kum li kum nga lai na sang i deih luat man in ah, hiah 2020 kum kitel kum in ah sang i deih luat man in ah, hiah i muak gawp a, le hun siat lai in ah bangmah hih thei nawn lo i ciang, na sanginn i neih ciangin ah ka phawk tam mahmah. Tua banah hong piakhia, Mualtui Vontawite ahi zongin ah, ram tuamtuam pan a panpih khempeuhte tungah ka lungdam mahmah in ah, ka kihel theihna om lo hangin ah sang a zat dingin ah naipi khat, Zuma zat ding pia nuam peuhmah ing ci-in ah, aman zong na gen in hong ci kei in ah, gen mah leng kho zaw kip zaw ding ahih ciang, ciang gen hi cih khat hong gen nuam ing ei. In ah thungetna nei ding. Aw vanglian nungta kong biak uh Topa Pasian, leitung siat theihna, lungkhamna, dahna kawmkal lakah nangman hong kem in, Topa Pasian, kilawmna nei het lo hi mah ta se leh Topa nangman hong hehpihna hangin, hih tengah Topa Pasian aw, Thalmual leitangah sanginn thak hoih mahmah khat hong piak manin nangma tungah lungdamnate hong ko masa ung. Hihte Topa Pasian aw, kote i hat man, kote hoih man hi kei, nangman hong hehpihna ahih manin Topa, nangma tungah Topa Pasian aw, lungdam ko zawh loh ding leiba ka neihnate Topa nangman phawksak a, hih sanginn mahmah tawh Topa aw, mi tampi in pilna ngahna le Topa, nangma zat theih Topa, mi muanhuaite banah mipil milian tampi pianna sanginn hong suahsak ding zong nangma hehpihna kong ngen hi. Ka mit tham lo Topa Pasian, hong sang a ding hong piakhia kuamah peuh nangman theite tuni-in sum le pai tawh panpih khempeuh Topa nangman thupha piaksak inla, kote piak zawh ding, thuk zawh ding hi kei, nangman Topa piakkhiatna hang thuphate nong tunsak a nong piaksak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Ka bek tham lo Topa, sanginn pian theih nading a vaihawm hausa, khuanu khuapate ahi zong Topa, mun dang ah Topa Pasian aw, tuipi gal a om sanginn lamna tanu sem khempeuh zong nangman thupha piaksak ta in. Mailam Topa Pasian, bang na hoih a sem zo semsem ding Topa thupha piaksak inla, a innkuan nuntakna ciat uah Topa nangman na ompih ding nangma hehpihnate kong ngen hi. Ka bek tham lo Topa Pasian aw, nek ding dawn ding hong pia, Topa Pasian aw, sial hong pia ahi zong Topa, vok hong pia, bawng hong pia khempeuh le Topa, antang piate tung le Topa, tuni a Topa Pasian aw, neu pen pan lian pen dong Topa panna hihna khempeuh Topa nangman thupha piaksak inla, mailam Topa Pasian, na lianpipi a sem zo semsem ding Topa thupha nong piaksak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Hih mah Topa Pasian, sanginnpi neih theih nading a Topa hong huh ahi Topa Buanlite zong Topa phawk ung. Nangman Topa Pasian, mailam Topa hih bang na lianpi a sem zo ding le Topa, a khuasung mah Topa pilna lianpi a ngahna uh le Topa, khuakim khuapam a ding thupha nong hisak lai ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Tuate etteh thei in Topa, ko Thalmual leitang mahmah zong mite ding thupha hong hisak inla, Topa Pasian aw, haksatna tuak, lungkhamna tuakte dingin thupha nong hisak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Topa Pasian, hih sanginn thak mahmah zong Topa, siamahte thupha hong piaksak in, siate thupha hong piaksak in. Topa Pasian aw, naupangte zong thupha hong piaksak inla, sanginn thak sangin Topa, nangmah a thak a ka muhna uh le Topa, nangmah zahtakna, pilna kipatna hih lamte phawk a, nangmah zahtakna kong neihna nong suahsak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Topa Pasian aw, tuni a kong thumna kong itnate hong dawng a dong biak ding le Topa Pasian, tuni a buai khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Sanginn vai a Topa Pasian aw, a buaite ahi zong Topa, neihsa lamsa tawh khempeuh Topa, a minin kong lawhkim theih loh hang nangman thupha hong piaksak inla, khuakim khuapamte zong thupha hong piaksak ta in. Mailam Topa Pasian, bang a pangkhawm Topa pumkhat semsem dingin nangman Topa Pasian, ka lungsim ka ngaihsutnate hong honsak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Topa Pasian aw, ka neih lai hunte kithuahpih in Topa, hun tawp dong a ompih inla, tuni hong pai siapite, Tedim pan tuk pan a paite zong Topa, siamahte zong Topa Pasian aw, ciah ding mun ciat ah, cycle-te zong Topa, khunte hong kepsak a, cidam taka inn khualza tun dong hong kepsak ding zong nangma hehpihnate kong ngen hi. Tuni Topa Pasian, kong nget khak loh Topa, kitangsam na sakte zong pia inla, a dia ding Topa Pasian aw, i sang a veina nei khempeuh le Topa, panna nei khempeuhte tuni nangmah thupha sanna nong hisak ding lunggulhin, suan dang muan dang nei lo, sihna pan tangkhia Topa Jesu Khazih min suangin ka deihna teng khempeuh kong ngen hi. A tawh kong biak Pa Pasian aw. Amen. Khamtung ka nang kang le, Khamtung mipa. Pa nu in ah, a tuan bilbel in ah, lungdam lua in, teng khat na na piaksak un ci mah in ah, zahtakna lianpi tawh a sam ing ei. Ei, lungdam mahmah ing ei maw. Amah, i ciak ahi hang a pen le. Bangmah tam zong kipia zo lo ding. Ken ciang 10,000 khawng a piak piak lo kithei kei. Tua ciang a mite lungdam lua mah, zing tung a hong pai hi na. I lampi pen a na set, a na cim gawp dan ei ve. Ei thei lo hang maw. A sawt lo a tang tha mah om zel lo dia. Ci tua khat maw, lungdam lua ung. Hi na, ka phuak maw mah le tua nang ding zeuhzeuh nung e, lungdam e. Lungdamna ka gen mang ding khat om ni. Mawtaw hi sangin lam sung mawtaw hong zangsak den thawng. Thawng tua zong ka lungdam mah mei van tua dan khat a. Tua thak a kong thang mei se thawng. Tuam ni, mei nei ci ziauziau ina. Lungdam cih tang lungem, ko thang tua zong a se. Ka ding taktak ua mei se hong zangsak ina. Lungdam cih tang lungdam cih. Hong gen kik pak hi, ka lungdam mah mei. Minute 10 a cin ciang bell i a kikoih zanzan ina, tua hong dim kha ding hi. Ina a masa ina Siapinu Siamah Phil Nei Thiam tung pan ina thugenna, tua khit ciangin na Miu Ne Pinga Jimu tung pan ina thugenna a nihna a kizom ina sam hi lele. Tua khit ciangin a kigingkhol dingin a Ka Hinna Topa Lamna cih tua na kiging leh ci. Lisa Papa tawh, Miu Ne Pinga Jimu, Sia Siamah mia, Mi Ba Pi Tu mia ne, Chang Tu Chang Ta mia, Chau Shi La tawh, He Pui Cha Pong Lu, မင်္ဂလာပါ။ ယနေ့ ဒီကျောင်း ဆောင်သစ်ဖွင့်လှစ်ခြင်းသည် လူကြီးမင်းတို့၏ စေတနာ ပံ့ပိုးကူညီမှုနဲ့ ပူးပေါင်းပါဝင်ဆောင်ရွက်မှု၏ ရလဒ်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ ကျောင်းဆောင်အသစ်ဖွင့်ခြင်းသည် ကျောင်း၏ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ခြင်းအတွက်သာမဟုတ်ဘဲ ကျောင်းသူကျောင်းသားများ၏ ပညာရေးပတ်ဝန်းကျင် တိုးတက်အောင်မြင်စေရန် အရေးပါတဲ့ အခြေခံအုတ်မြစ်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကျောင်းဆောင်နံရံ လူအား၊ ငွေအား၊ အကြံဉာဏ်များဖြင့် ပံ့ပိုးကူညီပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ အလှူရှင်များ၊ ဆောက်လုပ်ရေးအဖွဲ့နဲ့ ဝိုင်းဝန်းကူညီပေးခဲ့ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံး ဒီကျောင်းမိသားစုကိုယ်စား အထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း လေးလေးနက်နက်ပြောကြားချင်ပါတယ်။ ကျောင်းဆောင်အသစ်သည် အဆောက်အအုံတစ်ခုမျှသာမဟုတ်ဘဲ အနာဂတ်မျိုးဆက်သစ်လေးများ၏ အသိပညာ၊ အကျင့်စာရိတ္တ၊ ပညာအရည်အချင်းတို့ ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာစေရန် အခြေခံအရင်းအမြစ်လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဆရာဆရာမများအနေဖြင့် ကလေးတွေကို စေတနာအပြည့်နဲ့ သင်ကြားပေးရန်၊ ကျောင်းသူကျောင်းသားများကလည်း ကြိုးစားသင်ယူပြီး ကျောင်း၏ဂုဏ်သိက္ခာကို သယ်ပိုးနိုင်အောင် ကြိုးစားကြပါ။ ပြီးတော့ ဒီကျောင်းသမိုင်းအကျဉ်း နည်းနည်းလေး ပြောချင်ပါတယ်။ ကျောင်း အမက ပေါ့နော်၊ အမက ဖွင့်လှစ်သည့်ခုနှစ်ပေါ့၊ အမက ဖွင့်လှစ်သည့်ကျောင်းခုနှစ်က 4 ရက် 6 လ 1954။ ပြီးတော့ မူလွန် စဖွင့်သည့်ခုနှစ်ကတော့ 31 ရက် 5 လ 2003။ လခွဲကျောင်းဖွင့်လှစ်သည့်ခုနှစ်က 4 ရက် 6 လ 2013။ အလက ဖွင့်လှစ်သည့်ခုနှစ်က 5 ရက် 6 လ 2017။ ပြီးတော့ ဒီကျောင်းပေါ့နော်၊ ကျောင်းဧရိယာကတော့ 6.170 ဧက။ ပြီးတော့ ဒီကျောင်းဆောင်ပေါ့နော်၊ ကျောင်းဆောင်ကတော့ မိဘနဲ့ ဌာနက ပူးပေါင်းပြီးမှ ဆောက်တဲ့ဟာ။ အလျားက 126၊ အနံ 24၊ အမြင့် 12။ ပြီးတော့ ဒီကျောင်းပေါ့နော်၊ ဒီကျောင်းက ပျက်စီးကုန် မြင်တယ်လို့ပဲ ပြောလို့။ ကျောင်းဆောင်တည်ဆောက်ဖို့ တောင်းခံငွေ၊ ရန်ပုံငွေ တောင်းခံတာပေါ့နော်။ နှစ်တိုင်းတော့ ရုံးမှာ တင်တယ်ပေါ့နော်။ 23 ရက် 6 လ 2013 ခုနှစ်မှာလည်း ဒီကျောင်းဆောင် တောင်းခံတယ်။ ပြီးတော့မှ 3 ရက် 10 လ 2017 မှာလည်း၊ ပြီးတော့ 10 ရက် 8 လ 2020၊ 27 ရက် 8 လ 2023၊ 27 ရက် ကျောင်းဆောင် တည်ဆောက်တာပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါမှ မရဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီရွာသူရွာသား၏ ကြိုးစားမှုကြောင့် ဒီကျောင်းအစစ် ဆောက်နိုင်တယ်။ ဒါကြောင့် ဒီရွာသူရွာသားအားလုံးပေါ့နော်၊ အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Hello။ ဒီကနေ့ 2026 ခုနှစ် ဇူလိုင်လ 3 ရက်နေ့နော်၊ အလက ထမွာကျောင်းဆောင်သစ်ဖွင့်ပွဲမှာ ကြွရောက်လာကြပါတော့ လေးစားအပ်တဲ့ အုပ်ချုပ်ရေးမှူးနှင့်တကွ သိက္ခာတော်ရ ဆရာဆရာမများ၊ ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်များ၊ ရပ်မိရပ်ဖများ၊ ဆရာဆရာမများအားလုံး စိတ်၏ချမ်းသာခြင်း၊ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ နှစ်ဖြာသောသုခနှင့် ပြည့်စုံပါစေလို့ ပထမဦးဆုံး နှုတ်ခွန်းဆက်သအပ်ပါတယ်ရှင်။ ဒီကနေ့ ကျောင်းဆောင်ဖွင့်ပွဲမှာ မြို့နယ်ပညာရေးမှူးကိုလည်းပဲ ဖိတ်ကြားအပ်တဲ့အတွက် အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီပြင် ဒီမှာ ကျမတို့ကနော် မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ လက်ဆောင်ပဏာမတွေလည်း ဆက်သပေးတဲ့အတွက် ရပ်မိရပ်ဖရော ထောက်ပံ့ပေးတဲ့ အားလုံးအပေါ်မှာလည်း ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ ဒီကျောင်းဆောင်အတွက် အဖက်ဖက်မှ ရပ်မိရပ်ဖအားလုံး မိဘကိုယ်ထူကိုယ်ထဖြင့် ကြိုးစားပြီးတော့ ကျောင်းဆောင်တစ်ဆောင်ကြီးနော် ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် အားလုံးဝိုင်းဝန်းပူးပေါင်းပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်လည်း အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်ခါမှာလည်း ဒီထက်မကတော့နော် လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းများကိုသော်လည်းကောင်း ကျောင်းဆောင်အမြဲတည်တံ့ဖို့ရန်အတွက် အဖက်ဖက်ကနေ ကြိုးစားပြီးတော့ ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ စောင့်ရှောက်ကြပါဆိုတဲ့ တိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ A masa in ah maw, nu le pate, nakpi takin ah kum 2026 July ni 3 ni ei teng gam sung ah sang mi ba min tawh a kihong pen a masa penpen hi. Ina gamdang pan zong unau tampi sa i hih manin ah nakpi takin ah siapi nu na lungdam mahmah hi cih limtakin kong gensak un. Tua khit tak ciangin ah hih a piakkhiat nadingin thakang ahi zongin, sum le pai ahi zongin, gimna tawlna a tuamtuam haksatna tampi a thuak, nu le pa, siate, hausa upa, aina tua khit ciangin nu le pa tuamtuam khuakim pan ahi zongin ah hih banga sanginnpi thak a pian nadingin ah a phephe mah mun tuamtuam, mi tuamtuam, i khuapih tuipihte zong veina tawh gamdang panin a tuamtuam huhna hong pia in ah hih bangin ah sanginnpi a thak hong piangsak i biak Pasian tungah zong nakpi lungdam hang. Lai Siangtho sungah inn lamte Topa lampi kei leh a mawkna hi ci. Hih a piankhiat nadingin Topan phalna nei kei leh a mawkna hi. Topan phalsa hi. Hih in ah a tomin hong gen leng hih sanginn pen Tedim ka tun 2020 tawh kum 2023 a kipan a ka ten tohsak ngiatngiat uh hi. Tungsiah a maw. 2022, 23, 24, pinya teni, teni, 24, 25, teni, 25, 26, kum thum sung tinto ngiatngiat. A sanginn zong ama sungah en le hoih lo leleng maw. Hoih lo ciangah ko zong tini, tine ciangah zong usapi a sin tin ni to a pa ngiatngiat hi. Ina ka ngah i ngah zawh loh hangin ko lam pan zong ahi bangbang a ka na tin uh hi. Ina lungdam mahmah hang, mi va ku thu ku tha tawh hih bangin sanginnpi na i lam zawh pen nu le pate na pilna veina mah hi cih pen a kilang hi. In nungin ah hausapa zong amau tina ka piakna uh ah, hausapa na tin tia i le naupangte mun dangah aina sang piang pahpah tua kikhang thei diam ci. Ina nu le pate zong sanginnpi a thak om ahih ciangah a kah ding zong maw taw, naupangte zong mun dangah kahsak lo ding, hih tengah zong i kahsak zawh nading zong nakpi takin hong thum kik in. Sang naupang a lai a SIF maw, Chang Phun Thiu tute mu ya pong oi zong a kipia hi. Hih sanginn pen eite i sang hi. Maw taw, i tel theihna, hih sanginn pen eite i sang hi, i it a, i zun a, i puah a, i kep leh eimah i zat ding hi. Ina tampi zong gen nawn kei ning in, hih tengah khawng la hong ging kha leh maw, tua mah in khawh leng a hoih zaw ding dan hi. In ka muh ngei lo, upate, siate zong in nu le pate tuni-in ah na maitai siusiau teuh a vekpi a hoih hi mai ka muhna maw. In mai la tai la thusiam theu cin nakpi takin lungdam mahmah in ah hih sanginn pen i kep ding, i zum ding, i puah lai ding le hih takah a kah sang naupangte zong maw, mailamah mipil milian tampi tak hong piansakna sanginn hi ta hen cih tua ka thungetna hi e. Nakpi lungdam mahmah e. pai hi na. Thugenna tomno nang nei, tomno neihsak ding na, a masa in Pu Gin Khan Dong sam ding, tua khit ciang a nihna kigingkhol ding in na, ngeina lamte na kigingkhol un la, a thumna ah Gin Khan Dong. Dong Khan Khin. Tua ciang a thumna ah ngeina lam khit ciangin ah thugenna neihsak ding Pa Gin Khan Mang, tua khit ciang Pa Thang Tun, tua teng in hong zom ding hi. Hau kilik khat khai la ni. Ei. A man deh ve. Ai le, Thangmual khua tate, tuni in Topa in ah leitung haksatna kong ci ni. Na tampi tak mah ta le, Topa mah vanglian in, tuni lo le tuni, Topa khempeuh in, i bang in san, kong honna, Pasian mai-ah i bang a kong in theihna pen ka lungdam hi. Tua ciangin ah vaihawm hausa upa ten zong keimah i pen hi lo in, amau i vaihawm siamna tawh i khuasung ah pa pen a thei mahmah ta leh, pil ta keimah leh, thuina amah bang tawh kua pen ahi manin ci-in, kei pen tun kum 75 ka ta hi. Tua ahih manin ah hih pen i khatna tawh bang lo, gen thei lo ahi. Ka gen thei lo ah, siam Kei pa pen ka hih manin, pa pen ka hih manin ah, pa pen hi hi. Tuni in, ken hih sangin hih tual hih lai-in, tua piak lai-in le ding takte, sangin pen bang ka khan, nu kha kei nu ci-in, ka lungsim ah ka khen tak sa hi. Ahi zongin ah i Topa le a hong pen a siang khempeuhte, lettamate zong a hong pen khempeuhte, thanuam in, tha a tin Pasian itna tawh i khua a ven manin, tampi takin a thanuam uh. Tua ahih manin tuni in ka khanna hih tengah i sakna pa, tua gen thei ka hih manin tampi takin kong ko hi. Tua ahih manin public ka hih mah bangin tuni in Khaw le tui, u le nau, khuanu khuapa, hausa upa le ZYA-te i makaite aw. Tuni in Thanmual khua i kitheihna, i mangai ngaih theihnate pen vaihawm siam a kuamah khempeuhte tuni in hong makai un cin a, hih banga vaihawm un cin a, hih banga a pian thei leh sanginn thak i neih theihna zong noma vaihawmna hi cih leh tol mahmah nu teh cih zong ka tate, khuapu khuapa le khuapi khualangte aw, tuni in nakpi takin gen nuam ing. Tua ciangin ah hih tengah khua nga, khuanu khuapa le nungak tangval a kawm a khempeuh i sanginn lamna tawh kisai in lungdam mahmah le lawp mahmah tek i hih manin i za khempeuh sanin hausa upate in genin, gual dia cih le gual pah diamdiam in, suk in a cih le suk in, to in a cih le to pah hang a, tuni in hih ki thu manin khuanu khuapate, khuazakte aw, tuni in noma i hanciamna le noma tangnuamna tawh tuni in sang hi cih zong gen nuam ing. Tua ciangin ah na khempeuh pen Topa in bang ci hiam cih leh note na na ki-it un, note khat le khat na ki-it un, ci ahih mah bangin tuni khuazang tuamte a masa in ah hih ki-it hih biaknate ka muh ciang kei zong tha ngah mahmah in ka om hi. Tua ahih manin hih banga ki-itnate, ki-itnate khempeuh Topa in a mai nang Topa in hen. Tua ciangin ah gamdang a om ka tate, ka tute, ci ning, bangbang hi leh ka tate, ka tute aw, kei pen bangmah hih tua gam, USA gam ah tua gam, tua gam, tua gam ci thei lo ka hih manin tua gamdang a om khempeuhte aw, tuni in ah ki-itna tawh na na sep man uh, hih zah in ka mitmuh in hong tangtung ahih manin gamdang a om ka tu ka tate maw, tuni in tua piakkhiat sumnu sumpate pen bangbang ahi zongin kikha a ki-itna ka mong le mong ka mong panin damna ciatciat pan un ah ki-itna taktak tawh sumte paite pia in, tuate pen i thutuaknate ahih manin na pa uh, na pu uh nuam mahmah hi. Tua ahih manin tua mah bangin tuni in gamdang a om tate, tute aw, Pasian in huang pia dih a, tuni in tua piakkhiatnate pen thukna baina hi loin, nasep le bawlnate khempeuh uh ah, vaihawmnate khempeuh uh ah ciat a, Topa in thupha pia dih a, tuni in i ki-itnate hi zongin, tua ciangin ah i vaihawm siamnate hi zongin, tua banga i pankhopna khempeuhte pen lamdang mahmah sa ing. Tua ahih manin ah mahmah hi leh tua i ki-itna, i vaihawm siamnate pen leitung mong khat pan mong khat dong ah kiza le kizel ding hi. Bang hang hiam cih leh Thalmual tate aw, tuni in ah tha hong pia ing. Bang hang hiam cih leh hih ki-itna cih pen Topa deihna hi a, ki-itna pen amah mong nei hi. Tua ahih manin hih laitak ah i khua i tui i sangin na itnate uh, na neihnate uh, na sum na paite uh, sum bawm pai bawm Topa'n limsak hen la, mailam ah zong tua bangmah in i ki-it diamdiam in thupi a, tuni in tua mah bangin nong omna mun ciatciat uh ah noma le noma zong na ki-it in, tua ciang hih banga Thalmual piankhakna leitak ahi ngai khuapi ka tu ka tate maw, Topa in thupha pia hen. Mailam ah i bangmah in ah kingaihna tawh kalsuan toto lai ding hi hang. Tun hih banga i ki-itna, i kingaihnate pen nasia mahmah in, i sum i pai pen, i piakkhiatnate pen a teng tu, a teng za a pha hi mah ta leh, tua teng tu teng zate sangin tua ki-itna Topa deih ahih manin tua i ki-itna pen tuate sang lian zaw hi. Tua ahih manin tuate neu ka cihna hi loin, a tua ki-itna pen a bei thei lo hi. Tua ki-itna pen a mang thei lo hi. Tua ki-itna pen a tawntung kimang ahih manin tuni in gamdang a ka tu ka tate maw, hih banga na pianna khua uh, na it uh, i khua i tui na itna uh, tuni in a thakin kinu ka hih manin na nakpi takin kong pia hi. Tua ciangin ah khua le tuite na hih zongin ah hih bang i ki-it diamdiamnate pen kei pa pen ka hih manin tha ngah mahmah ka hih manin ka lungdam hi. Hausa upate na hih zongin, A vai hong khempeuh teng, makaite na hi un, i khua zong, i itna, gamdang a ka tu ka tate aw, no itna bang un, i khua zong, i itna, i lemna thupha, cidamna thuphate le, hih bangin i pu i pa a kipanin, tuni ciang dong, hausa pai, hausa upate vaihawmna ahi zongin, na khempeuh ah, i khualtui ah, i ciang dong, i khualtui ci in, i vaihawmna khat peuhpeuh ah, i mangin, i ma a cin-awte hi hang, na ciamteh un, tua hi ka upna ah, tua ahih manin, tuni in ah, bang gentehna om ka hiam cih leh, ka tawpna lunglam tuana bang om cih leh, tuni a gamkhua gamsuak khempeuh ten ah Topa in ah cidamna thupha hong pia ta hen. Topa in ah i tuni vannate khempeuh ah hauhna thupha hong pia ta hen. Cidam ludamna thupha hong pia ta hen. Na innkuan kiciate tawh, na itna ta teng tawh cidam in leitung nuntak sung teng om ta un. Tua ciangin ah sum lu sum pa lam tawh lam tek ta un ci-in ah kong gen hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin i khua i tui a na itnate uh pen tuni in leitung khat le mun khat kikal ah kingkha ahih manin, hih pen mi khua ahi zongin, hih Pasian ahi zong, mi lamdangte zong, hih banga ki-itna, kithutuahnate pen ka zatna ah lamdang sa mahmah hi. No gam khat le mun khat, mun khat le mun khat pekpek pan le na khua sung pan khial uh a, hih banga na ki-it theihna uh pen lamdang hi. Pasian na omna le Pasian vaihawmna hi in, hih gamdang a om na tu na ta teng khempeuh uh zong, i thutuak a, hih banga tangte om het lo a, hih banga a om thei pen lamdang sa mahmah ung ci in, tuni i ki-itna thute pen hih to to in ah, ka pha mahmah hi ci-in ah thang cia in. Tua ahih manin ah, bang hiam cih leh, tua khau pen, khau pen, khau. Tua leh kuamah khempeuh gen a, bang tawh kibang hiam cih leh, khau i hawk tak teh, a mal, a mal, a mal in a hawk a. Tua ciangin a, tua mal khat tua khat leh hang, tua nung mahmah. Ahi zong tua khau pen, tua khau pen, khat vei heng in, tua khau, tua ciang khat heng leh lam in a, tua pen, a lam in a. Kuamah siam di siam ta nei zong, kuamah khempeuh thutak lo lo in a, tua khau pen, i heh khop tak ciang, gamdang a te zong i hawk heh khop tak teh, i khua ciang te heh khop tak teh, i khuapi lo te zong i heh khop tak teh, i cing in tua khau hual pen, kuamah i thutak lo lo leh, i thutak mah khau hual hi, ci a, Topa in pang ta hen. Amen. Okay, Topa mah ni pen, ya kong ing khong. Tua na ci phot ni le. Luang ni. Na ngai aw, itna sin thuang le ling, sim le mal a om Zo vuanvawite, tan bangin na dam uh maw? Tang a tuanna, huam bangin luai pupa Zo lei. Nung in nuam e, en in lawm e, kibiak tum sian mang bangza. Singkhup in leng mah kong hil a le. Singkhup in leng mah a khup ciang lam bawm lungzuang sammang zana lau kha zuang in thang mang ve lai le. Kum khat suak pen kikhen nawn kei hen, khualvai itna a neite hi hang leng, lungsiat mangin bang a piate hi hang leng. Laizang, laizang unau, ki-itna khat hen, itna kuan bang a zong khawm dingte, lungsiat mangin bang a piate hi hang leng. Ko zong tha ngah bang a tu ciang te. La dong khan sa sawk ven maw. Cing te maw. Ka siam te zong na sa pongpong nge. Ei kiangah Sangte siapinu, siapinu hi ta leh, Siamah Niang Meng zong siapinu, amah hong om thei leh, Siapu kawpa siate, upa hausate mai-ah thugen ngah ka hih manin, lungdamna kong masa ing. Thugen bel siam keng in, thugen mi zong, thugen siam mi zong ka hih manin ah, kuaman zong siam uh ci kei nan ci nai hang. Hih banga hun nong piak uh teh nuam mahmah ka hih manin ah, nong pia hausa upa hong vaihawmsak ka hih tungah zong lungdam ung ko ing. Tuni in ah i gen ding thu tuni in lungdamna thu, thu lam tampi hi lo in ah tuni in sang tuk sai lungdamna gen nuam hi manin ah, i sang thu kei theihna ciangin ah gen nuam ing. Kei thu ciaptehna pen theihtelna i cihna khat peuhpeuh i theihtelna pen nam thum in khen in ah, khatna i zakna tawh i theihtelna hi in ah, tuate a nihna ah muhna tawh theihtelna hi in ah, tuate a thumna sepna tawh theihtelna sang in tawh khen in ah, tuate gen nuam ing. Tena siapinu nong gen mah bangin i sang tangthu hong genna ah i sang i hon pen 1954 kum Mulatan sang, kumpi sang ngah pen kum 1954 kum June kha ni 2 ni ci-in ah hong gen in ah, tua bang zong ka zakna pan ah ka theihna hi pai in ah, ka theih ciangna a kum pen 54 kum a kum ah Zolai sang ci-in ah ka theihna hi hangin ah, tuni in ah nia khang i hon kum ci-in ah ka theihtelna hi. Tuate i muhnate theihtelna ci bang, i muhmuhte, i khiahna i muhte, i theihtelna tua mi in ah, tuate den in a gen leuleu ah, Mulatan sang panin ah Letan sang i ngahna tawh kisai in ah, a masa in ah Letan kingah pah loin 1970 kim pawl in ah, 72 kum ci mai ni in ah, tu in ah i hausate in ah Tuaibet a Letan sang ci-in ah, Tuaibet sang, private sang hong phuan in ah, ko zong 71 kum a tan li a hong hi in ah, Tuithang sang panin kei, kua panin ah tan li hong in ah, tua ciang ah Tuithang kah in ah, kal khat khawng sang in ah, khua pan a pai khia cil ahih manin ah i lungleng mahmah. An huan le nipi kal khat i nek khop ding vaimim mah a kipua pah hi in ah, thaisawm val mah kipua hi in ah, te tawh helsa cih khawng in ah ga kipua thei lo ahih manin ah, tua a Tuithang ah sing i an huan nading tom awm in ah cih dan a kihi in ah, i lungleng mahmah kawmkal ah sia i khuanu i khuapate in ah i khua Manglai sang hon uh ciang ah hong sam kik in, Tuithang a kah pawl khat tawh, Teizang khua kah pawl khat tawh, khuakim a kah a tuamtuam pen sam in ah, tua panin 72 kum in ah sang, private sang na kihong in ah, tua panin ah private sang ah na kah in ah, ka sia uh sia, tu laitak a Zangkong a Sia Do Dau, Sia Wanpi Do Dau tawh, Tuithang a, Tuithangte Sia Gin Ngaih Lam i cih tua tawh, Sia U Do Pau, Sia Do Pau, ko Susi a i zat in ah, amah tawh sia in nei in ah, tua in tan 5, khua pan tan 5 na om in ah, tan 5 ka on teh, tan 6, tan 7, tan 8 bel, tan 8 ciang, khua kah zo lo in ah, ka pa Khan, Gin Khan Cin, Siapi Gin Khua Thang naupa, Tedim a Lawibual a sang siapi, 1996 kum in hong nusia in ah, Tedim Lawibual tan thawm siapi a sep laitak hong nusia in ah, ama kiangah Kaptel ah tan 6, tan 7 le Tuithang ah tan 8 kah in ah, cih dan hi in ah, tua na kah hi ing. Tua ka pa in ah na pa Khan kiangah va kah in, sia hong suak teh tua kah hi in ah, cih bang hi in ah, tua pen tan 5, Manglai sang, private sang kah in, tua khit teh tan 9 ciang teh mah, 76 kum in tan 9 teh mah kah in ah, tua kipan tan Tua khit teh 82 kum teh, tua Manglai sang 82 kum a ka kahdawh kum 10 a cin teh, tua Manglai kihuan pen kihong suak ahih manin tua lai-ah khua sungah tan giat, kumpi tan giat laihuan a om khin peuhmah in ah, kum khat peuhmah lo a pi Manglai sem ding cih teh hausate in hong man in ah, khasum 100 le khasum 100 hong pia in, U Do Pau tawh tan 7, tan 5, tan 6, tan 7 ciang tua lo a pi sia sem in, kum khat na sem in, ci bang hi in ah, tua ciang ah i sang in tak sai nai ci mah bang in ah, i sang in tua gen hi ciang ah, 1991 kum September kha in ah, Kawlgam uphau tak tel ding um ciang ah, ko hausa ding kha in ah, a ong nusia in ah, Pi Niang Lun Khan Niang laikhakna sungah mah bang in ah, a pa, pa kong cin ko hausa pi nong ding in ah, tua teh a phoihuan pi ding ding in, tua teh a pu Pau, Cin Da Pau, a phoihuan nih in ah, tua teh Pu Sian na, Pu Pau Ding Khen pa phoihuan nih in ah, Pu Pau Cin Da Pau pen a zan pi, tua teh U Sian Nang pen a zan nih in ah, Pa Khau Neu Dok Amon a zan tung in ah, tua teng tawh inn neih lopi in 91 September kha 30 in hausa sungah na lut ta in ah, tua ka lut zo kha khat bek mah a cing pan in ah, i khua minung cin in khuazang in ah, kumpi te a kigo teh, hih lai a tai lo phamawh ceng man in ah, khuathak sa ding ceng man in ah, i pi ne tum, i hua mu pa hong pai in ah, khuathak sa ding hih lai hong kipih, hong kipsak teh, hih lai ah khua sa ding, sang inn khempeuh ne, sang inn pi hih lai mun ah a kituahpih masa penpen hi in ah, tua in ah, sang inn, khuathak sang inn kituahpih hih lai ah tam hi. Tua ciang ah, Pa Go hun sung in ah, 91 pan 95 kal kum 4 sung ama khut nuai ah a huan, a huan in ah, sang inn huihpi nong len in ah, nih nih pansa ama khut nuai ciang ah, hausa, ama a khut nuai, hausa sung ah, ei naupang pen ka hih manin, a sung a to ah, tangzang nong sawm in ka hausa, lawmte un ah, hong ciahte un, lam pen, kawikawi in ah, Pa Go hun sung in 95, 90 pan 95, nih vei, nih vei, sang inn, ui nong len manin tua sem in, tua lampi zel in ah, hun a ngen pen, tung ciah pen zel in ah, hun a ngen in, i puahpih zel, i puahpih zel in. Tuate, Pa Go 95 nung tawp in, U Do in ah 96 pan, kum sep teh, 97 kum in, ama khut sung ah, huihpi man hong len leuleu in ah, tua ciang ah, tua mah zong, hausa pulam ka hih manin ah, makai lo phamawh, i pan a bet pen, i kha thuah suan lo lang dong si kang tawm in ah, sing, zo khen tawm si dan ah, ki in ah, tua dan ah, ki tuate, 97 pan, 98 pan, nung leuleu in ah, tua hausa, kum, U Do na hun le, Pa Go hun ah, a poi wang ka kum, poi ka sep te, 98 in hausa ding in ah, 2002 kum, March kha 25 ni a hun kum in ah, i sang inn hih lai mah lam pen, ong lum le in ah, a lian zo kum se khempeuh, ong len mang in ah, tua ciang in ah, sang kah pen le in ah, March kha ni le pen, hun kha sang hun ding te, kham pheng in ah, hun sia pan in ah, hun a kinget te, sang le in pen, keng nga bek nga la hi in ah, tua keng nga tawh, mi san lam ah, hun a in ah, mi lam tua in, sang kah pen le in ding ding in ah, kham pheng tawh, mi san lam le, sing pen, Hausa upa le biakna sia, pawlpi upa le pawlpi upa, u le naute mai-ah, i sang i mat kisai tuni tuni i mat thang tak tak i sa lungdamna kong sa. Tampi gen kei ning, bang hiam cih leh lungdam tek ahih manin ah tua ciangah lungdamna pen tampi gen lo ding, ken lungdam kong tek lungdam maw. I nuam mahmah hi hang. Tua ciangin ah a phawk ka ding bang hiam cih leh tuni ciangin ah i kep ding pen bang hiam cih leh i khuasung a sawlpate thu bek hi lo. Sang siate, sangte late cih bangte i kep bek ding lo in ah, Thazang bup in ah nek kan lenten dong in ah a kep ding hi cih tua gen nuam ing. Tua kei leh sangin pen bang lam hangin ah sawt khang lo ding hi. Tua ciangin ah Saikei thak dong ka gen nop khat ah i kisap gige khat maw. I tate, i tute na pilna man taktak ngah hen cih i deih leh i sangin veranda khawng ahi zongin, sia inn cih bang sangin kong thawn thak zenzen leh tua khawngte ah papi ta le, nupi ta le, nungak tangval ta le na, zu nekna a i neih loh ding tua thupi sa. Tua pen ka gen ngam khat hi, bang hiam cih leh khuataw ah i neih lai-in zong thu khat, i pam ah zong thu khat. Tua i gam buai mah ci ni, 2020 ma. Tua pen sangin veranda tengah bia bung dim mate, lipu bung teng dim, zapi tum tawng a cip piau mate. Tua pen kilawm lo. A pen man hong tam bek kei ni na. Tua pen tate pilna man taktak, gual tung tuan dingin pilna man taktak ngah hi i cih leh nu le pate na tua pen tavuan lianpi cih tua kan phawksak nuam ing. Tua ciangin ah ningkum a go kha in ah ka khualzinna khat ah thupi ka sak mahmah. Kei zinna thupi kei in ah, ka zinna khuate thupi ka sak tua. Tua ka deih mahmah ka tum ing. Hih panin ah a go kha sungah ka pai in ah Falam, Khalkha ka nawk hi. Falam ah kuamah nam lo in ah nawk nung tuang ka, papi nih bek na tu, nih tuang nih tuang na tu in a kinawk thei diam ka cih leh kinawk thei mah. Sum piak a kulna kul kei. Tua leh bang hun sung kipai thei hiam ka cih leh zingsang nai 6 pan tang nai 7 kipai thei. Tua leh bang hang sung pai na om nei huam ka cih tak ciang mana guta mi hoih lo hong pai khak leh ciah khong tua ka a duh ci mawkmawk hi ung, tua hong sung kipaisak lo hi ci. Ka nawh phei tak ciang mana bang om hiam cih leh inn kisiate pen takan dah khat maw. Galtai mang uh ahih ciangin a inn kong kikalh peuh khat mahmah kiphauh lo. Inn hoih pen mah kiphauh kei, tun loh pen zong kiphauh kei. A kalh bangbang mah, inntekte nusiat a kalh bangbang mah in om. A mawtaw kang sunsunte zong a kang bang om lel in ah, a kong hak kihawng cih zong om tuan kei, a kong kihak cih zong om tuan lo maw. Tua Khalkha ka tun tak ciangin ah, i etteh mahmah ni ka deih khat phawk le veng kai, bang phawk ka hiam cih leh, nitak nai 6 khit kibak phei uh ciangin ah, nai 6 khit kia lo, nai 5 le minit 45 ciang a bak khat om nawn lo. Tedim khawng a mi bak ngah ngah le Kawl khawng ei mi teng mah hi pah pah phei bak mah maw. Tua pen sikan neih loh, mi i pat zawh loh nuam khat. Tua leh Khalkha ka tun sung leh bang phawk ka hiam cih leh, bang a kun ah cycle uh lam ka bawm ah tawh tawh ni sandal in zingsang ciang a tuang mah lo. Ei khiam hi leh bang ci ding tam te. Khalkha lim lam a tung siam tua khat phawk ding ding. Tua ciangin ah phawng tung lo kun sing zawh na si khempeuh mehte meh gah lengmaw dong ah van zuak khempeuh ni ta ka ciah ciangin ah a inn mah pua lo in. Tua a van zuakna te phawng tung ah ki upa tung si zia. Zingsang ciang tua man mawh ki leh. Ei Tedim gam ah hi leh kihumang ding e leh maw. Khalkha tua dan om peuhmah lo. Tua ciangin ka hotel tun pan, ka hotel tun na pa kia bang gen hiam cih leh, hih dan na koi ci bang dan hiam ka cih leh, hih ci dan a om sawtpi ta, kum 12 sung dong cing ding ta ci maw. Sia nang mung Khalkha om lai a, tua dan a kitawm tua dan a hi uh ci. Tua dan a om theih nang pen a hang bang hiam cih leh, biakna siate uh thugen teng pen um bek lo in nuntakpih uh ahih ciangin ama bang lohna khat pen sawt sawt lo. Kung siang kizuak khat, lengmaw en pen kikoih khat pen tua bang a koih leh nusia uh na zingsang ciang a tua mah nawh kik. Tua pen a hang bang hiam cih tak ciangin ah a biak Pasian nuntakpih ahih ciangin ah sanginnte uh, a biakinnte uh a hoih dan kibang. Amaute na inn pen hoih zaw kei. Khalam tan leh Khalkha tan leh. Ahi hangin ah a biakinn leh sanginnte hoih ahih manin ah a tate uh pilna sangpipi om in ah, leitung bup level in pilna sangpipi a nei pen Falam Khalkha tam maw. In ei zong pen tua na hih theihna dingin ah, tu ni pawlpi ciat a sia kinei sen sia pen pen thusiam gen khat zong in lung keng in. Pawlpi mite in i zuih loh man, i nuntakpih loh man a, khonsa khon khang na pen mite miak a bang leh hong kimu pah sam, hong kitai pah sam leh pen tua teng dokdok in lo lo la la leh tua ni pen i bel pah mai lo maw. Hong mu gei khat om ahih ciangin ah tua in pen i tate tungah thupha i bang pia zo lo ahih ciangin ah i tate in pilna ning bang zo lo maw. Tua ciangin ah kuamah lo kho ken kan gamdang i pai hang zong lawhcing zo lo bang hang i nuntakpih pen a man takin nungta zo lo i hih manin maw, tua khat deih mahmah ka gen nop simsim pen tua gen nuam ing. Tedim ah nikum lam deuh in ah a buai in ah nai khat, nai sung a buang khat tam kei tua tak khalam ka mai tak khai. Tua sungah vok mang pah le, i phu pawlpite bangin khang a tung nga ding khat. Kibu khia na, kibu kikhia na, sabiak dong kiten ta, a ka ten mun, no a hiam a ci le kei ci. Bang dia ci ciang a, dong pen lo ciang a, ka pen ka sak ki ki ci ma te. Tua pen a khuamin bel gen sam pen ni thei. Kan tua khua zong na sia khawng pen maw. Ei Tedim mi pen a kamin Pasian thu tua dan na gen in. Nuntakpih lo i ciang a, gam na khempeuh bang, bang bang i sem i bawl ta zong in ah, thu tua sungah sum koih ta leng ah, tua bang a ca biang khia. Nu hoih tung ta leng zong bang ci, nu hoih lo i nei zo lo, i nuntakpih khat bang ci. Khamtheih mei a suk ni ciang a, i hoih, ta hin hoih sung a om ding kim lai ka om lo, tua bang ma leng khia. Tua pen ma hiam cih leh, i kipuahphat ding. Nu sang in nei i ciang a, i neihna ding zong lunggulh hang, i neihna zong i veranda khawngah mawtang mawte cingna le zu nekna sa nekna i a pen thupi. Tua pen nu le pate zong tate uh gen cih pen tua pen gen phapha nuam ing. A cih ciangin ah tate na pen pen na mai ngah ding uh a, thamual khua pilna sa ni tua dan om le cih khat om ding ka deih ngai. Tun Zangkong ah paisuk dingin ah, neu ne pina ni mu pension na sa khawng e khawm in kam leng ah sa i sa cih bang mah dei. Mualbel, Heilei, Suangzang khawng nai sese le. Amau khawm in pen a khawm pen a gel ciang tua na ka tuat ciang. Pin neu ne pina ni mu hi na Zangkong ah nu paw a sian le sian ka ciang pension Zangkong pen suak si khawng suak ciang. Tuate i nuntak zia na suk ciangin a tette tak hi kan di tak. Ei khua bel tua dan gen nai kei ni na. Sangsia. Lai ap zum a lai ap tak ni le. Kilo dok cih dan bang. Kilo min thang ya tu le om lo maw. Tua ciangin a tua kha tua lai ding te ding na na pi tak na nu le pa te na. Thungetna te zong panpih ding hang a. Tua ciangin a hoih lo kampau bang tak a thak lo na dingin zong nu le pa tung mah tavuan pen tampi tak kinga hi cih tua khat kan gen nuam ing ei. Tua manin bangbang hi ta le hi sangin vai tak kisai in a hong dam hong makai. Vawk za deuh teng tungah zong lungdam mahmah ing, ka piak khit bang nuam kei. Hi zongin a khat vei gam zong ka pai bangin a nai li sat khin ta. Buan ding gam ah lamtung lam ah kong tawh ding a kah bang nang la suk ka suk ciangin a hi sang a ham sak lik tak mah ni bangbang gen ta le. Awlmawh se lo in hotaka hi sang kei ding dong ding a hanciam makai pen deuh maw. Tua teng a zong pen tuang ding a lungdam a ko ding. In kei lam ka kam pan bek ding a ni sang ka piak piak kei cih kong gen nuam ing ei. Tua manin a a dang tampi gen ni ci leng. Hong bei ta ding manin a tua ciang cin lungdam mahmah nuam mahmah ing cih tua ciang gen ing ei. Lungdam hang ei, sa ma thei mahmah ei. Ina, delam ciang ina bel minit 2 sap ina, tawm maw a ngaih khol lo ina, na theih nading uh maw. Tua pan ina, a ngaih mahmah in ci ni mate. Ina, tua ci ni, i a cheng pu tam le zong lem nawn lo ai ciang ci ni na, tuna, a zom ina, Pa Vial Khan Khual, tua ciang ina, Siapi Pa Gin Za Lal, tua ciang ina, RC La Pawl, tua teng a kizom ina a sam hi ni. Tua pen a tua muak ni. Halleluiah. Sang in hong pia Topa tungah a masa na lungdam ko masa hang. Tua sungah na sem kei kai mana Topa tungah ka lungdam ai. Lungdam na. Ina, hong kah pau kei kei, ina ka nek lo kei kei ina. Ina hi, ka sang vai ka kisai ina, a beisa 2024 kum ina, kamciam kila ina, kamciam tungtawn ina. Ai lo tawh i ciamte, kamciamte ciamte ina, i hang ina, Topa ina, i thukimpih te ina, piang lo ding ahih man ina, Topa tungah a masa na lungdam hang. Topa ina, laikung laidal tawh i khel hang ina i thungetnate, thungetna tawh mapang ina, upite zong ina, i pawlpi kim ciat ah ahi zong ina, hanciam ina, thungetna phawk ina, sang in mah vei tek i man ina, Topa in a kum khat ciat tungah, thungen, upi, koi ahi zong ina, biakna kim tek ahi zong ina, Topa in mailam ah thungen zo semsem ding le Topa tungah lungdam a ko zo semsem ding Topa in thupha pia ta hen. Ka gen ding zong kikik a uap thei cin ah. Tua 2024 kum in ah kamciam tawh kikalsuan a, kamciam tawh khit ciangin ah, a ni a kha ciamteh khek lian kim in ah, tua panin ah kamciam tawh hi in ah, tuate damdam in ah committee teng in ah Pu Mung Cin Mung. Tua sungah i meeting in ah, khuazang meeting in ah, meeting sungah tua teng ah sum len ding ci in ah Pu Mung Cin Mung thawng, tua ciang Mung Tawng Kai Liang in ah, thawng zong, Ko Sang zong a, Kokpi, tua teng sa in ah, tua teng hong len tua tua in ah, tua ciang zong, i hausa ten zong, i hausa ten zong, ei vei, i veinate hong zom zo suak in ah, tu in ah sang khatte a hong thei, a zang thei ding ahih manin ah lungdam mahmah hi. Hi teng ah tua hong leh pai kei in ah, hi ta, a zata buai siate, biakna siate, pension a la, sang pan a siate, a zata buai a siamah, Niang Niang zong pai thei, tua ciang khuathak panin ah zong pai thei, siampi nute zong pai thei. myone panin hong pai thei. Tua teng zong paina uh a kim a tawm a teu Topa in a zah tampi in ah thupha piaksak ta hen. Kei bel kician khol kei ning in ah, a kician khol in ah na na sang le cin mi mai a zong ding ei mengmeng khol kei ning in ah, Topa in ah i thungetnate hong bawlzawh thei hi. In ah lungdam i toto ding. Ken tua teng hong gen hi mai ning ei. Lungdam mahmah ing. Topa in ah hih sanginnpi sungah na hong semsak ding a, sanginnpi hong pia in ah a sungah sem ding ka hih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdamnate ko phapha ing ei. Tua teng gen hi. Ai le tuni in ah, i lai a muh bang na in ah, Thalmuang sanginn thak honna pawi ciang in ah, tua hi honna pawi a tuni in ah hong pai kha a zahtak huai i mu, siapi nu, siapi Liang ci ni dah. Tua le siapi nu Sia Man Hiang Meng a zong maw. Aw, ci tawm tawm panin ah, hi, amah patak panin ah, siapi nu le sia, siamahte na zong ah, hi lai a om. Sang sia siamahte na zong ah, tua ciang na hi lai a om, pate, note mai a zong in ah, mun tuamtuam pan ah it le ngaih, online pan ah an en kha khempeuh tungah, note mai ah, hih bang a thugenna kuan ka ngah manin ah, a masa in ah, pi takin ah, biak Pasian tung le, hih bang a hun hong pia, upa vai hong makaite tungah ka lungdam hi. Zahtakna hong pia ing ci-in ah, a masa in gen nuam ing. Ken ah, hun ciang ka hong mai manin ah, tawm te ciang hong gen ning ei, ken ah, siapi nu na hong gen pen ah, ka na kai khop ning ah, aman Kawl lai, Kawl pau hong gen ning ah, ken Thalmuang pau in gen ning ei, na ciamteh uh. Tan li sang, Thalmuang tan li sang i ngah ma-in ah, hih tua pen, tua tang lim a kipan sang a deih mahmah tuate hi hang, khua le tuite hi hang a, tan li sang i ngah ma-in zong private sang ci-in ah ei theihna hi a, hausa vipa, tunpi, ang tunpapi te pawl bang, private sang sia a na sem uh hi na. Sang la bang tampi in zong, mi tampi in zong khat zong na ngah lo hi. Hih mi sang ngah pen, tan li sang, kei theih lai na, a suya mula tan ciong, mi theih na, tua pen i ngah kum pen, i mang na nung gen, tu sa pen nung gen tin. 1954, June kha ni 4 ni, sang hon maw. Tua kum mai na, sang i masa pen pen, sang i masa mahmah, June kum sa na ti lam. Hi na, kono, muang zang a ti lam a ti lam mai na, tan, lai sim bu, sai sim mah mai na, kono, muang zang a ti lam a ti lam na, hi na, tua, a pan na hi. Tua ciang a, kumpi theihpih private a le tan yawng ci na, tua pen tan 8 pan ci na tuan. I ngah pen, 73 kum June kha ni 1 ni hi ci na, pen na ciang te in. Tua ciang a kumpi pia post primary school ci na. Ci na pi na mula tan lun ciang hi na, tan 7 ciang a hi na. Tua nong piak pen, 1973 kum June kha ni 1 ni hi. Mawk, mawk, 2003 kum May kha 31 ni hi, tua pen maw, mi bawl sang ngah pen maw. Tua ciangin ah, tan 8 sang le khuai ci na. I ngah pen, 2013 kum June kha ni 4 ni hi. Tua ciangin ah tua panin ah, pai toto in ah, kumpi tan 8 sang, tu laitak a i ngah maw, tan baka i ngah kum pen. A thei lo zong om ni na kidong lel lo. Dan mahmah i lok dangdang in ah, 2017 kum. 2017 kum June kha ni 5 ni hi, hih laitak a i sang hi maw. Ina, dena mang lo cih mah bangin ah tua khua lui a i lam ngasak penpen pen, den hong cip ciang hih lai a kituak kei hi, hih hong teng a kilam ngak ciang huih hat lo ciang khua tawh kituak, khua tawh pan a hih lai kituak kik cih bang. Sangin nga veina bang kilam nga hi na. A nga veina tua pen, dena zak mah bangin ah committee tuamtuamte makaite hanciamna tawh sangin hoih mahmah khat tua tu tungin ah a kihong thei hi ci in ah a masa in gen nuam hang. Tua ciangin ah, siapi hong sem ngei teng na ciamteh lua na thei lai uh tam. Sia Khai Khua Cin Tuithang hi na, Sia Thawng Bawi Thangte pa hi na, 1954 kum hi pah hi. Tua hi na, 54 kum hi na, amah Tuithang tua tua hi na, hong sem hi na, Tuithang sem le la sem le na, 54 kum aman hong van hi. Tua ciangin ah Sia Ngul Za Khual, Siapi Ngul Za Khual hi na, Tuilam, 54, 55, tua kum la Siapi Ngul Za Khual. Tua ciang Sia Ngo Thawng pen Sawngphite hi na, 55 pan 61 hi Sia Ngo Thawngte maw. Tua ciangin ah Sia Kam Cin Pau Theilei hi na, 61 pan 62. Tua ciang Sia Khup Do Pau, Siapi Khup Do Pau Kapte hi na, 62 pan 67. Tua ciang ah Sia Khual Cin Thang Gam Ngai, 67 pan 76. Sia Go Nang, Sia E Go Nang hi sia ama min pen, khuasak hi na, 71 pan 76 dong maw, 1970 pan 76 dong hi Siapi Go Nang sia pen. Tua ciangin ah Siapi Suak Khan Khai, 76 pan 79. Tua ciangin ah Sia Cin Sian Pau Sia Zang, 79 pan 84. Tua ciangin ah Sia Kim Za Khup, Zum khua hi na, 84 pan 87. 11na Sia Sian Khua Cin, Vangte hi na, 87 pan 88. Tua ciangin ah kei 88 pan 2008 hi na. Tua ciangin ah Siapi Nu Cing En Niang Tedim hi na, 11 pan hi na, 17. Siapi Nu Ning Ngaih Nuam, Deklui hi na, 18 pan hi na, 20 ciang pen na ciang teng hi na. Tua ciangin ah tu laitak a Siapi Nu, Siapi Nu Nei Thiam hi na, 25 pan tu ciang dong hi na. Tu ciang dong hi na, Siapi hong sem pen 15 pha hi khua maw. Tua ciang le thau, Manglai sia hi ta leh, PAT hi ta leh, JAT hi ta leh, kan la kep pen na, a min zong na khum nawn keng hi na, 64 bang hi, tua sang sia sem hi maw. Sang hon kipan a kipan. Tua ciang bang huh tu ta i kik ding ah, kumpi na, a kiam a dong kik ciangin ah, i sang, kumpi sang ah a lut masa penpen, papi nupite a thiam ni hang hi na, Koi Kham hi, Yangon nambat khatna maw, a keptehna maw, Koi Kham hi teu tau le. I sang in a lut masa penpen sang naupang maw, amah lut sek hi. Tua hi na, nakpi takin ah lungdam hang e tuni in ah. Sia Pa, Sia Thawng Pa pen ah, hih sang i suk ding lai in ah, nang siapi tawh sem ngei, tua pen a sem hi ci-in ah, nang den ma dong thum mai in ci-in ah, a lai ka ciang dong hi mahmah lo, ahi zongin ah sang a thim na lian nau leh, zum le sai le si kua mong kei ci-a, den ma a na thu hi in ah, tua tak mah bangin ah Topa'n thupha hong pia in ah, a kuamah pen zong hehpih takpi in ah, a lai a tua siam peuhmah in ah amah ka sim ciang a, kei bang a hehpih huai kawp dan nang bawl in ah. Ei, bang pan lo na hi lo thuak na mi ngei ci-a, den ma ka na thu hi in ah tua zong, a tua pipi mah Topa'n thupha hong pia in ah, hih ciang, kei hang bel hi peuhmah ken ah Pasian hong hehpihna hang ahi bang a, sang in hoih mahmah lam thei hiang cih zong, nakpi takin ah, a vaihawm hausapa tung ahi zongin ah, Khabroni committee te ahi zongin ah, tuamtuam, leibong khat a i pa i naute ahi zongin ah, tua ciangin ah, Kawlgam sunga te ahi zongin ah, tua ciangin ah hih Kawl le tui a kuamah pen deihna le theihna tawh sang hih ciang a tung hi cih a gim a tawl, a sum a pai khempeuh Topa in ah, na sum na pai na gimna khempeuh Topa in ah hong thukiksak ta hen. Tua ciang hih sang innpi mahmah panin zong, tawpna kong gen nop a, Sang naupangte maw, i sang innpi panin ah, mun khat ciam in ah, pilna sangpipi, ciamna sangpipi, a kui tung pilna a ngah zo ding in ah, Topa in ah a tuah mah ciat thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah, kong gen nop, kong gen nop khat om in ah, tuni pen sang pawi hi in ah, tate naute, sang naupangte in ah lam, sian hong hong late hoih peuhmah in, ahi zong sang pawi ahih ciangin ah, a phiu seng a ci maw, sang puante, uniform-te uh tawh hong lam lai leu cin ah, kei sang sia lui khat ka hih man ah hih, puankang sila, a nuai lam a, a eng, a seng khawng a kitengte pen tu dong ah a nuam tuam hi in ah, siamahte khawng ka muh ciang zong nuam tuam tuttut nai kai ve. Tua hi in ah, sang naupangte zong lam nong la, uniform-te mah tawh hong lam letlet lai leu cin mai lam ah cih, hanthawn nuam, thang pe nuam hi, ka lungdam hi, i mah ka ciat Topa'n thupha hong pia hen aw. RC-te choir. Kha Khai. Kap Khan Khai na. No le, a bang tua ka ma bui sian kei ve. lai pan hi ta leh, Tuisanzang pan hong khahte ta leh, Dangpi pan hong khahte leh, amau khua ciat ah mi nuai ah om kei uh. Kawl lai zong ko a khop ten mah thei ci ni. Zolai bang ahih leh pen tua koih leh ten hong gen zo kei nute. Zolai pen tua hun ah a kisim ngiatngiat hi. Mah than tu sim cih kong maw, Zolai sim cih kong. Vanglai zong ko a khop khop na tawmtawm thei nenneng sa kai ve lua. In hi lai san tak ah Sia Kap, Sia Ham Ben mete. Ka pak i a om lai ah. Ci bangin ah hong hilhte amau siam ahih mana deihsakna tak tawh hong hilh. Sia Topa bang pi dan sau a kawi khat tawh lai in kei leh i ngawng hong hek tang hial in ah, en in ci tang hial in. Ka tang hong hilh hi. Hiam Sia Bipa, Sia Lal zong amah hoih tak mah dang tak a hong hilh hi. Lai i theih dong mah hong hilh ngiatngiat. Amah kum 31 sung bang sang sia hi a, hi lai san tak ah. Amah pen i etteh ding, sang siate maw tu laitakin ah amah i etteh ding. Amah hanciam mahmah. Kei siapipa hi, kei pen mun khat a tu ding. A vak kawikawi a en ding cih kong peuh mah amah tua bang om ngei lo. A muh khak penpente mah amah in ah, makaih in ah hong hilhsak ngiatngiat hi. Tua panin ah hi lai san tak ah Siamah Niang Leng zong amah zong kum tampi mah hi lai san tak ah hong om a, naupangte tua mah bangin nitak in ah sam in ah hong hilhsak ngiatngiat uh ahih manin ah, lai theihna hong khang zaw hi lai san tak ah. Laizangte na na khaksak pak bo, Laizangte na na khak pak bo. Tua ahih manin ah hi sang, tuni sang hoih mahmah. Bang lam ding, a mi lam ding hiam, i naupangte lam ding hiam. Sang siate lai hoih takin deihsakna tak tawh hong hilhsak ding a, ei nu le pate thu hilh ding hiam. I thu hilh ding tampi tak om hi, ei nu le pate lai i theih kei leh zong. Na siate uh thu mang un, kei ka nu'n ah ka neu lai a hong thu hilh tu dong a zui khinkhian kei ve. Bang hiam cih leh an ka nek laitakin ah, na pakan na kha nuai ah koih in, na khateh kisak kei, khateh kisak lo ding, na pakan sungah zong thang hi lian ua ken, khamval cih nei pi in, hong cih pen tu dong a zui khinkhian kei ve. An ka nek nak leh ken khateh cih bang nei peuhmah lo. Ka pakan sungah ka kaihzah khop ding koih in na tua siang taka tu dong a nek, a koih kei ve. Ka pakan na dong tu dong mah ken, hun ka ngah nak leh ci mai ni, kin na ding ham kei leh a sil ciatciat kei ve. Ka tate kiangah no mun dangah tun hong gol leh cun hong koih khen in, bawda sangah tua ciang no le no puan kisawk ding, no le no kuang sil ding, ci-in ah tua bangin ah hilh ding. Tua mah bangah ei nu le pate i hilh ding tampi tak om in, sang siate i huh theihna maw. Tua hi-in ah tua, tua hi-in ah tua pen a zom ding hi a ngei maw, i zom ding. Tua panin ah a kithutuak taka hih sangin i lam, tuni-in ah ka ngaihsut ciangin ah i kithutuahna hang hi. Kithutuak kei leh hangin ah lam khia zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah kithutuak in ah lam cih taka lam in ah zo dek takta. Ahi hangin ah zo lo in Pasian in ah tua mi teng theh keng mang, a pau a ham teng uh kibangsak lo. Lai Siangtho lui sungah Babel tausang lamte hi. Babel tausang innpi lam uh a, Pasian deihna tawh kituak lo ahih manun a khuazang un a kithutuah a, a lam uh hangin ah Pasian in phal lo ahih manin ah tua panin ah beng kek mang bang hi. A inn na dong kisia mang hi, a mi teng kiho thei lo om mang hi. Tuni ni Pasian in hong ompih hi. I deih sang kahna, sang kah semsem nading mun ahih manin, amah i phawk theih nading, i biak Pasian mahmah i tel theih nading a i sang kah nading mun ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah, i thutuak taka i lamkhiat sangin, hoih mahmah a, tu-in ah bang lam ding hiam? Sang siate in deihsakna tak tawh lai hong hilh ta hen. Siapipa en le a kum tampi lungduai takin hilh a, a tu a tate tu-in ah, mi nuai a om lo hi. Ko biakna siate zong, ka sum zong a nei zong hi lo, ko alsite bang thappan zi tawm khat bek hi. Ahi hangin ah mi nuai ah om dingin Pasian in hong phal lo ding hi, hoih takin thu ka hilh nak uh leh. Tua mah bangin ah hanciam takin ah sang siate hong hilh ta peuh un. Ni khat ni ciang Pasian in hong mawkna sak tengteh, mi nuai ah na tate hong omsak tuan tengteh cih tuni. Tua teng i maban ding a zom hi hang ei. In, a khum vive i nek ciang sikhang sikhum cih khawng kingah paih luai tak ciang a, siavuante a kha a thuk khawng zong na ne zel un teh ciang a, kei a pen hong kha ciauciau pian ahih manin ah a kha pian le tui na nih un la na hawk hamtang ko. Sang nop mahmah e. Tuna a zom in ah EBC. Ahih manin ah ken tam hong gen nawn kei ning in ah, a masa pen in ah ka lungdam mahmah ci ni. Tuni hih bang hun gelna sungah hamphatna hong pia makaite tungah ka lungdam mahmah a, a nihna ah hih bang sang inn hoih mahmah hong pia i biakpa Pasian tungah zong lungdam mahmah hi cih ken tua teng lungdamna hong gen ning ei, ka lungdam ei. Lungdam, lamna tawh hi ta leh, thapiakna lungdamna hong gen ahi Sia tungah lungdam. Tun ah a kizom in ah Sia Thang Suan Piang hi in ah, a nihna Sia Khup Tul Thang hi in ah, tuate a kizom vet in ah Siamah Niang Meng, Siapi nu maw, hi in ah tuate Siamah Nem Lu, tua a kizom in ah li a sam hi ni. Tua pen na tung muang ni le. Lungdam ei, tuni in ah hun hoih hun pha hong ngahsak i biak Pasian in ah a masa in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in hih lai mun ah hong pai mimal kim zong Topa hoihna mu kha a, hih banga sang innpi a hoih mahmah honna pawi ah hong kihel thei na hih manun, i hih manin i vekpi in ah Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Sia Hang Bem a zah bel hong tom kei ning in ah, ahi hang minute 10 bel hong cin sawm kei ning in ah, chairman te kiangah hong ding kei ning ka cih leh kum khat a khat vei a tung hi kei in ah, Sia aw, hih pen kum sim a tung hi lo ahih teh minute 2 beek ding in hong cin, minute 2 beek bel hong ding kei ning, ka din vet leh minute 8, minute 7 beek hong gen veve ning ka ci hi in ah. Tua tuni in ah lungdam huai mahmah, hih bang a pian nading in ah vaihawm upa zong kisam a, khua sungah kithutuahna zong kisam a, tua ciangin ah tua bek hi lo in ah biakinn tek ah i thungetnate hangin ah zong sang inn hoih lo mahmah panin ah a hoih mahmah kah kha ding i hih manin ah Topa hoihna hi ci in ah a masa in ah gen nuam hang. Hih a tak ah i thubulphuh ah i et ciangin ah Late dawng 126 sungah a vekpi in i sim ciang saltanna panin ah a suahtak uh ciangin ah Israel mite lungdam in ah Topa tungah lungdam a kohna uh hi a, midangte amau nuam lua kisa in ah nuinui mai uh in ah la khawng sa uh in ah ahi uh ciang midangte in ah en uh a, hiate a dingin ah Pasian in na lianpi sepsak hi lo maw ci ei ve. Tang nihna, tang thumna ciangah bang ci, hih i thubulphuh Topa in ah eite a dingin na lianpi hong sepsak hi ci. Tua ka hi ci et ciangin ah Topa in tuni in zong nidangin khuamial sungah saltang a pilna i sin nading sang mahmah nangawn zong gina het lo a siagawp a guah juhdaikai om leh sang naupangte nangawn in guah thuak hi ta leh tun guah a thuak het lo ding a Pasian i tate hong lamsang nuam a, a bit mahmah a hoih mahmah sang inn sungah hong kahsak ding ahih manin ah Topa tungah i lungdam hi. Tua ciangin ah makaite in ah hamsatna tampi tak thuak in ah i Lai Siangtho bulphuh a nuai-ah ensuk lai lehang, tang li tang ngana bang ensuk lehang, kap kawma khitui tawh khaici a tuhte pen Topa aw, lungdam in ah buhlomte puasak in, buhlom pua in ciahsak kik in ci ei ve. I nasepna leitungah khat peuhpeuh i hamsat ciangin ah tua bang lungkia lo in ah hamsa pipi khitui tawh i tuh makaite zong a hamsatna uh, a maizumna uh tampi tak om ding napi in Pasian in hong ompih in lungkia lo a hong hih teh buhlom pua in hong ciah uh hi ci in ah, makaite zong gen nuam hang. Tua ciangin ah sang naupangte in ah pilna a ngah theih nadingin hih zah a nu le pate in i hanciam zong pen nu le pate zong thupi mahmah hi ci in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih bang teng hi a kipumkhat a gualzawhna i ngah pen ei i kisak loh ding a Pasian hang hi cih i theih dingin ah tua gen nuam hi hang. Pasian i mangngilh ni ni a kei hang hi ci a ei i kimuan ni ni in ah i khua khantoh nading pen hong khak ding a Pasian i mangngilh masiah khempeuh kithutuahna om ding a tua in gualzawhna le khantohna khuavak hong tang ding hi ci in ah hong gen nuam ing. I etpak dingin ah Samson bang hi leh a hatna pen ama sam tunga omsa in Pasian ngawh kha lo ahih manin ah Pasian piak hi napi in a sam a ngawh manin siat lo hi. Ahi hang na hatna koi tak a om hiam ci in ah a lawmnu in a dot in ah Pasian kiang pan hi ci leh ama sih nang ning khat zong om lo ding hi. Tunin i siat loh nadingin ah i khantoh tektek nadingin ah Tuni-in Pasian i hih zawhna khempeuh pen Pasian hi, Pasian kiang pan hi ci-in ah, a neu pen pan a lian pen dongin Pasian muang ngiat a, Pasian bek suanin nei a, i masuan le i khua khangto ding a, i sang khangto ding a, pilna kibehlap ding a, mipil tampi tak hong piang ding hi ci-in ah, hih teng hong gen hi ning in, hih bang sanginn panin ah Pasian nasem thuman a tangko, Pasian gam a zaisak tanu tapa tampi a khankhiatna dingin ah Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hai. Late 133 a neu 1-na. En un, sanggamte bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciang bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Hih sang ka et tak ciang hoih ka sa bel mahmah a, a sang nei Thangmual Khual zong ko Lezangte sang a zah tun hoih kong sa zaw hi. In makaite na siapa hong tun thak ai takte hun pia kei ni hong ci miau le zong ai thei miau hi a. Ai hang hun hong pia miau na hih manun ken hong zang miau ding ka hi hi. In a nunung pen, mata pasal ka nunung pen ka hih tak ciangin a nang na ut tang gen o ci-in ah chairman ten hun hong pia tuan lo ahih manin ah minute 10 a cing lo khat kong gen ding a. Mate hiah hun a zahtakte khangto ding hi. In nai 10 a kipan ding i cih leh nai 9 le minute 50 tung ding hang a, nai 10 a kipan ding cih pen nai 10 le langin i tun leh mate khantohna mahmah om lo ding hi cih pen kizasak nuam hang ei. A hangin ei Zomite pha deuh pen nai 10 a kikhawm ni i cih leh nai 10 le lang 11 a tungte hi a, tua mah bangin ah khapi samsamte hi pah hi mah tawh in kisik niam mahmah ci ngei. In gen ding zong tam thei khawng hangin a Lai Siangtho zia tak ciangin a kamsang sang tampi tak om. Daniel te lo ta teng sang kah ci ni. In tuate bel cinopna sang thupi mahmah hi a, cinop hi a ngei. In gen ding tam lo cih mah, gen ding tam kei na, sang kizo heuhau ta hi manin ah mah tawh i nu le pate in ah i tate sang kahsak ni. Siamahte in zong mate sang kahsak naupangte lungsim takpi tawh lai hilh in ah, khasum sanna bek hi loin lungsim takpi tawh sang naupangte lai hilh ni a cih. Siate a hawm peuhpeuhmah ka ngei mudah ding, hawm takte suan tawh lungthen dih lam in ah, siate hawm peuhpeuhmah ka cih nopna, i sangpi kizo ta i tak ciangin ah sang nu le pate in kha ding hang a, sang siate in zong deihsak takin hilh ding hang a, ahi hang nu le pate in sia siamahte hilh gawp lo ding hi hang mate. Nu le pate in sia siamahte hilh gawp cih takte ei Zomite bang mi gensiat hat pha deuh, tua lak a numeite gen mi gensiat hat pha deuh lai. Na tawh ngel bang hoih siausiau sim zia hang mi gensiat hat. Cinopna hi i siate panpih zaw ding hang a, mate a ko bang pan tawsuang to ding hang a, i siate peuhmah pen gensia lo in ah panpih ding hang cih kigen nuam hang ei. In i siate ngah ding lungnopnate mate i sang, i siate lungnuamsak te hang i sang cidam ding cih a kigen nuam hi hang ei. In tawpna bel dingin ah Jeremiah lian 12 a neu 23-na Pasian in nakpi takin amaute lungdamsak ahih manin amaute in tua ni-in biakpiakna lian pia in lungdam mahmah uh hi ci. I cih nopna hi Israel mite na kulh a kulh gulh bawl lai ve. Kulh a bawl tak ciang, kulh zo a tak ciang nuam lua Topa tung biakpiakna pia, a numei a naupangte na man awng zeizai la sa a gal pek pan kiza ciai ve. Ina hiang hi tuni na ei kulh kongpi zo a pawi bawl hi kei a, sang ei lam zong ahi zong a mincing i lam theih loh sangte zo i hih manin tuni pawipi Topa tung lungdam i hih manin a ki a lam mate a bawl hi hangin, tua hi takte khat a le pa na lian i a neu 6-na bang hang hiam cih pilna pia Pa in Topa hi a, amah in pilna le siamna pia hi. Tua ahih manin hih teng a pilna hong pia pen i siapi T. Doctor te pil mah hi. Mangpau bekbek tawh kihilh zong khangto vai mah hi. Ahi hang Lai Siangtho in mipil penpen a cihte pen Pasian a theite hi. Tua ahih manin i sang i kahna mate i pilna i siamnate zong hilh ding hang a, tua tua khit nungah i tate in Pasian hong theihna ding zong hi lai ding hiam ci zong kipulaksak nuam hi. Tua hi takte, minute 10 cing lai lo takte ciahkhuan ngah lai. Biakna nungak mel hoihte hong eksiam pia pen ka lungsim sung bun ngeungau ai ve. Nate bang hiam ci kham theih guih theihte in hih thangual bel thei lian keng ka vakvakte zong zukham zong om seh kei uh teh. Mi gensiat hong hat seh kei uh teh. Mate in tua zong uh hang ei. Ahi hang thangual hi lo zong mi khua pai leng zukham e, beng zang e, number 4 zang e tampi tak om. Tuate lakah kei huh zo bel pa kei hi. Huh zo tuan keng ahi hang a pa un beng zangin, number 4 zangin, zute zangin, ahi hang inn ah a taten pheituam tawh kek peuh, a zi khedap tawh ka peuh, ahih kei leh a tate un mi nek thu gua cih tampi tak Zomi sung kan ta. Mate den in nauteng sak la pen ka lungsim sukha ahih manin ah, mate, ei Zomi sungah tua bang i om loh nading pen nakpi takin a deihhuai ci ni. A hangin en zu i nek thawl khat nek nak le i innkuante zitaten a na ngawl zong phamawh sa lo tampi kiom ta. Tua hi tak ciangin a kikhangto mahmah brengte, zakangte, zatui kisut kang a kisut ziauziau dan a tawh. Tuate tawm nei a ban hi dek suai lo, tuate leitang in i zite a tui tang khat nong pia leng a nuam mahmah ding uh. Cinopna tua bangte pen ei Zogam, ei Zogam sung om kei dia deihhuai kei lungsim kong gen hi. Ina tawpna pen, pen a tawpna taktak, a tawpna taktak ding ina. Ai dena i simkhia Lai Siangtho en un sanggamte pumkhat suak na tutkhop uh ciang, tuni no teng tawh tutkhop pen nuam ka sa mahmah. Hih pawi om kei leh kei SDA Mission biakinn sung cim mah min ham diaidiai ding hi. Mate, ai hang tuni hih pawi om ahih man note tawh kikithuah pen nuam ka sa mahmah. Hih pawi om theih nadingin Thalmual khuapi, Thalmual khuasung, Thalmual khuasungah kipumkhat in ah, i hih manin hih sang kilam zo hi. Kipumkhat kei in ah makaite cih bangbang tang niang leng a sawtnate kitotna om ding, i sang zong ning lo ding. Ahi hang ei kipumkhat in i om tak ciang i sang kilam zo hi. Tua ahih man hih i lam sangin kiphatsakna sang le mi demnopna sang hi kei hen la, hih Thalmual sangin mate mawi zet cihna a hoih mahmah sangin Pasian nasem tampi tak a khankhiatna, mipil misiam tampi a khankhiatna sang i biak Topa Pasian hong suaksak ta hen. Hong itnate kicing in ah tuni in ah pawi sang pawi hang tawh ei teng kimu thei ahih manin ka lungdam mahmah. Tua ciangin ah, hih tengah hausa upa siapipa, siapinu, hausate, dama siate ahi zong khuasung mi khempeuh mai-ah thugen khuan ka ngah manin zong no teng tungah lungdamna hong ko ing. Tua banah nong sam mahmah uh zong ka lungdam luan, kei zong pai gawp ing ei. Tua ciangin ah, thugen khuan ngah dingin zong kilamen vet keng. Nong zong hong pi bawl na man kei zong tua bangmah ai pi ngaihsut mahmah hong pai tantan hi in ah nuam mahmah in. Bangmah gen thei keng, ka kamsiam loh kum tampi na theihsa uh hi na maw. Tungzangte in ah hong ngai ing a cih sangin ah Thalmualte in kilai ve ni e ci le zang nuam zaw ci ve. Tua hi ciangin ah kamsiam loh kum tampi na theihsa uh. Tua hi na, bangmah thu gen theihna le gen theihna le lo pai manin ah a pen saka ci le sang innpi pen hoih mahmah, hampha mahmah, khangthakte hampha mahmah hang. Hong eng mahmah in kei zong kam lai ni bang sang inn thak hi le awt taktak mai ni. Tua hi ciang a sang inn thak sungah lai sim ding maw. Tua hi ciang ei nau, ei sang naupangte tungah tavuan lian mahmah, nu le pa in ah sang khat a khantoh nadingin ah bang kisam hiam cih leh mi va sia ciang ta a bek a i kigawm ciang sang khang ai ciang a mete sang khangto. I naupangte zong khangto in ah tu-in ah mi bate in hih tengah deih pah tak a hong hanciampih ta in ah sang thak kik leng kinei ta maw. Sia siama zong kim mahmah ta in ah a tawpna sang naupangte tung bek ah i mawhna cian lai mate. Tua hi ciang a sang naupangte hahkat tak a lawp tak a sang i kah nading. Tua pan a nute pate in zong sang la kim ta, sia la kim ta i ciang a maw nau cing ding peuh a sang kah lo a na koihsak lo ding maw. Ta ta mi ti hiam a ta mi ba a kit ti ve. sang naupangte, naupangte i tate in ah pilna a neih kei a leh nu le pa mawhna ci mawk ahi maw. Tua ciangah nu le pa in zong sang koih ta ding, sang thak zong nei ta. Tua ciangah sia zong kim mahmah ta. Tabe mangkau sia, sia i ci leuleu na. I sang naupangte a hoih kei a leh i siate tungah mawhna tung leuleu na. Sia la kim, na khempeuh kim hi ta tungah maw. Sang la kim, sang naupang zong tam mahmah. Tua ciangah, tua pen khangto mahmah. Mite zong kum khat kik kum khat a na hoih to tektek maw. Topa thupha tawh a gam a lei ah zong hoih na. Hoih tektek uh cin Topa thupha mahmah hi na. Pilna i cih pen thupi, thupi lua mahmah i ciangah pilna i neih kei a leh pen neih le lam zong kizong thei lo. Neih le lam pen i neih kei a leh zong lawm le gual zong kingah lo mate. Lawm le gual nei kei le hang zong ei i hauh nading, i sipuai ding zong kizong thei lo. I hauh nading, i sipuai ding zong zong thei kei le hang pen ei i biakna lam pan ci leng pen pau mu ku tu mate, kibawl thei lo, thupha kibawl thei lo, ci ni piakkhiatna zong kipia thei lo ahi mah bangin ah, tua piakkhiatna khong pia thei kei leng lo, vantung gam khong kitung zo lo ding cih dan hi na. I sang in ah pilna sinna sang ahih manin vantung gam hong tun nading mun, pastor a pianna, siavuan pipi a pianna ahih ciangah bangmah a kisam nawn lo. Tua ahih manin ah hih sang panin ah mipil misiam tampi tak mailam hun ah hong piangkhia ta hen ci-in ah ken tua teng gen nuam ing. Ka lungdam mahmah. Tua le kei zong tuni mate, thugen khon ngah dingin pen kilamen het het keng in ah, nakpi takin a masa in ah lungdam ung. Tua khit ciangin ah ko hih dan in ah thugen khon hong pia mate, hih tengah makaite a kuamah khempeuh tungah nakpi takin lungdam cih lungdam thu hong pulak masa ing. Tua khit ciang a nihna ah ko hih a thak ah khuai Ta Khiam Luai zong hong phawk in ah mate, sia siamahte hih bangin ah nong thupi bawl nate tungah zong nakpi takin ah ka sang min uh tawh lungdam hong ko uh ing. Tua khit ciangin Kawlte in ah silong chin di e na ci mate. Ei mi zong i pau nak a om ahi ve. Nupa bang cia, nupa kilungtuak khua khat in zo lo mate, khua khat kilungtuak khua kua in zo lo ahi na. Tua hi, tua i pau nak om bangmah in tuni in ah hih na kipumkhatnate uh pen tuni a gah a lo khia na hi uh a, hampha zong kong sa a, etteh tak zong kong sa a mate, gam sung gam pua kuamah khempeuh hih bangin ah na kipumkhatnate uh tuni in ah tha ngah mahmah ing. Kei bang tha ngah ci takin tha ngah ing. Bang hang hiam cih leh makaite in ah hong makai dingin ah, nungzuite in ah nungzui hoih sem zo kei leng zong a mawkna hi a, i vekpi in ah i hih theihna mate, luena, nguiena, i hih theihna khempeuh, i neih, i pil, i siamna khempeuh sit lo in ah i kipumkhat tak ciangin ah hih bangin ah gualzawhna kingah hi ci, tua etteh tak hong sa mahmah ing ci tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a tawpna ah, den in ah sia tung in ah ci bangmah in ah mate, sang naupangte zong sang hoih nei ta hi ciangah hanciam ding, sia siamahte zong deihsakna tak tawh hanciam ding ci-in hong gen mah bangin ah, tun ko sang sia siamah lamte pan hi leh zong mate, mun dang gam dang pan in ah hong kipai in ah, i a ne chet zong tampi tak om in ah tuate sungah sia siamahte mawhna mate, den a siapa gen mah bangin ah sia siamahte mawhna a zongzongte hi lo zaw in mate, sia siamahte tung pan in ah thupha a dawh a siamte hi in ah, thupha i cih pen bang a Pasian tungah awng kei dingin ah mate, thu ngen ngen dingin ah, khi khin khin dingah kei le halleluiah, amen ci-a i uadotna tawh thupha zong hong pai zuazua hi sam lo in ah, thupha i cih pen gui na nei mate, nu le pa thupha i deih leh nu le pa tung panin ah i dawh bangmah in ah, pilna thupha i deih leh zong pilna hong hilh sia siamahte pen i hih theih zah in ah, bang a leh panpih in ah, hanciampih in ah mate, i vek in ah kipawlkhawm in ah, mi bah saya pu bang kali penya kong cih manin ah, mi bahte hi ta leh, sia siamahte hi ta leh, sang naupangte hi ta leh, i vekpi in ah kipawlkhawm in ah, i mabante i zopto a, hih sang panin ah mate mipil misiam tampi tak hong thuan nading cih ko thungetna hi cih tua teng tawh hong khum ning, ka lungdam. A zahtakhuai sia siamahte in ah a banban in ah thu hong gen in ah thu manpha tampi hong gen ahih manin ah, zui a kulte zui pah ni mate. Inah lungdam mahmah hi ci-in ah hong gen nuam ing. Inah tu-in ah i hun a man ding hi ta ahih manin ah, lai panin ah a innte tha hong pia, hong kihelte hi ta leh, hih tengah a zahtak huai khuanu khuapate, naupangte ahi zongin ah, hih tengah sia, siamahte, pawlpi siate hi ta leh, na vekpi tungah a tawp dongin ah nong tut tentan manin ah lungdam hi ung, ko chairman-te nuamsa tuam hi ung ci hong gen nuam ing. Tua ciangin ah kei zong thugen zong siam het lo, chairman zong ka sep ngei lo sawt peuhmah in ah maw, ka din le am tualtual in ah, tua nong telsiam nading uh in zong kei bel lawp mahmah in ah, ahih hang tu teng bang ci dih a, dam mel uh na khat nei hi in ah ci se nong leng. In ah tua hi in ah, hih tialtual ka hih manin ah hong telsiam un ci hong gen nuam ing. Tuate chairman sem dingin ah cing het lo, kilawmna nei het lo hi mah ta leng, nong sep man un ah lungdam mahmah hi ing ci-in ah ken hong gen nuam ing. In ah tu-in ah thuzaksak tuak khawng om lai tam maw? A hong hi ni leh. Thuzaksak ding cih bel om nawn kei, lungdam mahmah ung cih ci mai ing a. Ko lam pan zong ci mai ni. Kicing kha om lo, hih khiap, sep khiap zong tampi om lei mai ing a. Tua ciang zong a kuamah ciangin nong maisak ding uh. Mihing hi mah bangin sep khiap bawl khiap. A kuamah teng hong pai khempeuh tua zong lungdam. Gente zong an kine ding man na, an ne lo kuamah na ciah het lo na, i kham taktek man ne na, i ngah khak mah dong mah. A ciah mawkmawk cih bang thei lo ding ei, kham taktak ding mah. Hong kipia ahih manin ah, ei zong lungdam takin ah, i kham tek mah ne ding. Hiang ei, tuate thuzaksak dan mah cingin ah, gente tawpte zong kuamah tek khangno, kuamah tek ciah pah lo in ah i van hep ding. Tam pen mai ciangin ah tua teng i tawp dong mah i sep tek ding, nong huh tek ding uh ci ken. Tua teng hong gen hi ngei, lungdam cih takin ka lungdam ei. Mawtaw zangsak sia, khaipu zong mangngilh kha ngei mate, tua zong kilungdam mahmah in ah, tuna phawk kik uh ngei. In den ciangin ah, an kuang ah mate. Ya, sia siamahte, hausa lam hi ta leh, hang tuni a hun ukte hi ta leh, i zianci mu lamte hi ta leh, tua mah, nop deuh tuan ta kei zaw lim deuh cih bai lo hang, hong tuam hong sak mahmah in ah, na ni pah nai kei un cih leh, khuasung pan a te pen, kuang le keu kengtek ding cih kengtek na guai. I ken kei khang zan a leh la ngei nai a, i nek ding hi cin, sia siamahte, mun khat ah, a lem bangbang a ne khawm ding hi hang, gilva takin ne khawm ni cih ken tua beh la pak ngei. Khenangte, mawtaw nei khempeuh hi, mai mang hi lo hi, a kizang mang hi ei. Stage pen mun nih dan hi maw? Na, den ciang an nek ciang maw? Wifi pen nel lam a ngah lo hi ciang a, hi teng kawm a ne leng. Cih tua gel phot biang in ah, tui la tam ven maw taw. In ah, lai lem cih cih na mun ah maw. In ah, hi teng gel phot phot maw, hi teng a an nek ding, an lui ding hi mai in ci. In ah, ZYA khangno khempeuh maw, kuamah khempeuh sem ding, kei papi hing ci lo ding maw, kei zong papi ka hi aw. In ah, tua hi ciang a pen, vekpi a sem khawm ding maw. In kuamah ngian thei kei ni, cih tua hi kei nong pak ni. Kuan ngiat ngah lo. A dang om lai dia. Ngian thei lo dih pai. In ah tu-in ah, tawpna lamah pai nuam taktak ta ahih manin ah, i vekpi in ding to ngeingai ni le. Zolau kha pal un ding cih, vekpi in a sakhawm ngeingai in ah, tawpna thungen ding, an kuang an keu a dingin ah, Sia Cin Sian Muang in ah thungetna hong neihsak leh. Hih labu sungah ka zonzon vua le na om kei e, cih hong gen nuam ing e. Zolau kha pal un ding. Min bang piatna tuan tung pangte. Sin lailung a bawl manin maw? Ton le ai kal khat sa man. A nunna muan liamsan ta. hun kong tuam. Aw i bang lei a dang cin Jesu, naupang mi pau ciang uh lei le, i bang cin ding a, zo lo ka, ka lungsim hi. Vekpi in ah hun zawh lungdam kohna thu ngen ni. Itna hehpihna tawh ka nisim nuntaknate hong cingkem Topa Pasian aw, lungdam ung Topa, tuni sanginn thak kong pawinate kipatna pan laizang tawp dong nangmah Kha Siangtho in hong gualzawhpih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua bek tham lo in ah dentak ciang ka nek ding uh an nek tui dawnte pumpi lungsim kha cidamnate nong neihsak a ding. Den le thagui thatang a lut in nangma nasepnate ah zawhzawhna, nangma pilna siamna cimna zonnate ah pilna siamna cimnate ka neih theih semsem nading le in ka Topa Jesu Khrist min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ung. ZYA lapute hong koih pah vo hiah, a la tengin naupang lamte hong tawi phei vo. Hong ngai tak, hong ngai tak, nai tak ta in. Tampi pi na ne vo maw? Ka birthday hi. A kisam om hia? Om lo maw? Tampi pi ne vo. Gaih lo phamawh ci ei. Patna ding mun thei pak lo maw? An nek kawm gen nop khawng om le kingai. A kisam khawng om le gen vo. Sa kawng khawng ei zong maw. I lian pa, nang tuni thugen khuan la ngah kha lo na, na gen lo peuh gen dih ve, sangthak ngah vai, sangthak zawhna tawh kisai maw. Lungdam nai zong. I lian in. Inn lian in ka pa in lukhu deih taktak ei ci. A kitangval sak hi ka ci hi ve. Sang thak kilam den hen la, kihong den le hoih di vaw. Den la numeite thugen khuan kipia kha gen gen ziahziah vo. Numeite kam tam ci bong mawk in le thugen sak lo mate. I lo ve, dena numeite kam tam ciai ciang a maw thugen te. Tua ding buang thugen khuan a piak ding ai ve ci kai. Den ciang, den ciang, video dai pan ning. Kong ke video dai pan ning. Sangawng bah bang a kisang lo phot zeze ni ei. Video dai kibuai bang. Den ciang kingah nawn kei yak le maw. Koi pau ziahziah di ve ua. Gen na pom dia ka nu. Sang thak lam zel ni, hong zel ni mah tawh. Kici a nei. Thugenna nei deuh tawm khat na lungdam. Dang nal tuak ciai nang. Gen deuh leh. Ka sa maw? Aw. Gen nop om dia. Koi a lampi. Pau sia sia ko. Dai ko cia. Ka mawng mel lo mai ve man tawh. Gamdang lam a te mel hong en zihziah in. Mau bel a et bek mai phot ei. Pau ve bu. Kizaih zaih ve. Ina, ina, ina. Masa ka bel 30 bang khawng hi. Mualte, lungdam a ko thei lote hi uh nei siam. Na thei pah ma. Ka tel siam aw. Na ngei ci. Kai taktak. Oi. Ciangin Zogam ka zuan a, bang thei lo lengzal bang hi, pianna Zogam ngai-in luan khin uh ning e. Zokhual vate a tenna, biakinn dakte a ginna, Siancil lai tuan lenna pianna Zogam nuam. Kawlpi pan zingkhal vakin, bang ngai Zogam ka zuan a, nim dildial mual le khuamte, heti lawm sang e. Zomual bul a thu ngenin, a sanna lam a ka to hi. Sang to sem le vot to sem ka Zogam nuam. Mual dawn a nei sok pa ke tin lawm e. Khui tong pa ke cin thei keng i suan i tum sak le khang vang khuate a. Laizomte saulimte tung sun ni vangin leng seuseu e lawm sang e. Zogam hui ki ma siang pen, Zogam lo bek kimu nuam e. Ma khum pen, Zolia palte ma sang mel hui pen sang e. Sianmang bia in a pai Zomi, Kawlmangpa dawi le kau in, simmawh bawlsiat thuak ding lai lung ka phal lo. Sia le tang lung kituakin, thumanna kha suah loin, semna peuh citak hanciam zo lei zun khawm ni. Mual dawn a nei sok pa ke tin lawm e, pui tong pa ke cin thei keng suan i tum sak le khang vang khuate a. Laizomte saumang dawn tung ni vangin leng seuseu e tin lawm e. Zogam hui khi ma siang pen, Zogam sik tui ma khum pen, Zolia palte ma sang mel hoi pen e. Nang hi ten a zon. Hang e. Ne nai lo di, man dek tak. Lai kei, lai kei. Ken ganhsa ne keng ei. Ken ganhsa ne kei veng aw. Tui tawi. Go. Kham nai lo maw sakat te. Kial kham e. Oi. An ne di. Ciah nung. Ci phot ni le, an ne te dong cia tai na. Tuni Thalmual sang thak kong hun pawi tawh kisai nuam takin a kizo thei suak ei. Sia Mung Tawng na gen na bom lai a. Nang. Lamdang a om teng khempeuh na teci tungah lungdam ei, unaute khempeuh maw. Tuni khun bang lamdang ei maw, kipat lian le khua pha lian maw. Sia Mung, en dong ding dia. En dio man ding ta yo. Na upmawh sang mipi bangci tam maw tawm. Aw. Maw. Tua dei ve, a yang bel tam veve lo hi, khaw sunga teng bel kim lo lo ya ma ta. Pai kim le bel pawl cing khat yai ve ma ta. Mawtaw nei ba ci. Inn lian pa. Inn lian pa kilawm peuhmah. Gen lai pah ve. An nek vai gen lai lo tun me. Na up maw sang lim zaw maw lim lo zaw ci maw me. Oh, lim zaw san dia ve maw. A lai sai. Ci nei le. Kilawm peuhmah ci tua dan. Van kiteng ta hi le, van te dong kiteng ta hi. Le ma naupangte nu a te tai sa lo. Pianna